Buenas noches. Welkom hia en dän Harn sien Hus. Hia es Freid to sennen. Un ekj jleew, wie sent aula dankboa, daut Jesus es en de Welt jekomen. Daut hee haft onse Sinden betolt. Soo woa wie daut wiesen, woa wie vondoag bloos hia wiesen. Tiet äwa een, woa wie loten scheen gonen, woa wie dankboa sennen fa waut Jesus fa ons jedonen haft. Un woa wie en de Leeda, wan wie sinjen, dan woa wie doabie sennen, woa wie, daut et to seenen es, daut wie sent dankboa. Un woa wie ons opmoaken fa de Bootschoft, wie woaren werkjlich woaren waut Nieet kjrieen, em Nomen von Jesus. Amen. Quien rompe el poder del pecado, su amor es fuerte y poderoso, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Que gobierna con su estruendo y nos asombra con maravillas, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Gracias sublimes, perfecto es tu amor, tomaste mi lugar, cargaste tú mi cruz, tu vida diste ahí, y ahora libre soy. Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. Pusiste en orden todo el caos, nos adoptaste como tus hijos, el Rey de gloria, el Rey de majestad. El que gobierna con su justicia y resplandece con su belleza, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Gracias sublimes, perfecto es tu amor, tomaste mi lugar, cargaste tú mi cruz, tu vida diste ahí, y ahora libre soy. Oh, Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. Digno es el Cordero de Dios, digno es el Rey que la muerte venció, digno es el Cordero de Dios, digno es el Rey que la muerte venció, digno es el Cordero de Dios, digno es el Rey que la muerte venció, digno es el Cordero de Dios, digno, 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 gracias sublimes. Perfecto es tu amor, tomaste mi lugar, cargaste tú mi cruz, tu vida diste ahí, y ahora libre soy. Oh, Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. Wie begroft Oppstonen. Moaken droagen auleen sienen Wajch. Daut wia mien Grauf, oba ekj die found. Ekj jud en soo bie, leew nich. Miene Fäla helt ekj wajch vom Licht. Daut wia mien Grauf, oba ekj die found. Du rufst mie no, un ekj ran ut daut Grauf. Du sitst em Diestren en diene heilje Henj. Du rufst mie no, un ekj ran ut daut Grauf. Du sitst em Diestren en diene heilje Henj. Diene Jnod haft miene Seel jerat. Diene Frieheit es waut ekj kjan. Aules es nie, Jesus, aus ekj die found. Du rufst mie no, un ekj ran ut daut Grauf. Du sitst em Diestren en diene heilje Henj. Du rufst mie no, un ekj ran ut daut Grauf. Du sitst em Diestren en diene heilje Henj. Mie fält Radunk, dee sent mie schwoa. Diene Heilichkjeit brakjt aule Kjäden. Mie fält Schulinj, ekj wia nich wiet. Oba du namst mie un blift von emma. Ekj wia jebroaken, du west mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj kaun nich tookomen, du sitst mie opp un du rufst mie no. Ran ekj ut daut Grauf. Du sitst em Diestren en diene heilje Henj. Du rufst mie no, un ekj ran ut daut Grauf. Du sitst em Diestren en diene heilje Henj. Levanta un aleluya. Con el enemigo frente a mí. Levanta un aleluya. Tan fuerte que no hay duda en mí. Aleluya. Mi alma melodía es. Levanto un aleluya. Que el cielo peleará por mí. más fuerte, canto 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 más fuerte. Con el enemigo frente a mí, canto más fuerte, tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte, mi arma, melodía es. Canto más fuerte, el cielo peleará por mí. Canto más fuerte, con el enemigo frente a mí. Canto más fuerte, tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte, Aleluya, aleluya. Santo, santo, santo por siempre. Jesus, wie danken die, daut du kjeemst ne Tiet, daut du no de Ieed kjeemst. Oba äwa aules dank wie die, daut du nich best opp de Ieed jebläwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut du best trigj nom Voda jegonen. Dankscheen, daut du hast ons jewäsen, woo daut Läwen lat en die. Dankscheen, daut du hast ons jelieet to läwen en die. Dankscheen, daut du hast ons nich hinjaloten aus Waisenkjinja. Du hast ons dän Jeist jejäft, dän Jeist von Gott selfst. Gott, Voda em Himmel, ekj dank die fa dän Jeist. Ekj dank die fa dän Jeist von Woarheit. Ekj dank die fa dän Jeist von Jerajchtichkjeit un Läwen. Ekj dank die, daut du best daut, waut ons hia fält. Du best daut, wäa ons hia lieet. Du best daut, wäa ons hia eewjet Läwen jeft. Du best daut, wäa ons halpt. Du best daut, wäa ons leit. Du best daut, wäa ons Jesus wiest. Dankscheen, Heilja Jeist. Du best hia welkom. Du best hia welkom. Wie froagen die, daut du ons woascht Jesus openboaren vondoag. Deepa, wieda, mea. Daut wie met een bedaktet Jesecht, soo aus em Spieejel kjikjen. Un daut wie en daut Bilt jetransformieet woaren von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Jesus, wie danken die, daut et mäajlich es derch die. Wie danken die, daut wie kjennen en die un du en ons. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja. Wie wellen am bloos danken. Häft june Henj opp un dankt am. Dit es ne Tiet, wua wie niemols sellen opphieren met danken. Wua wie sellen niemols vejäten, wäajen waut wie dise Tiet celebraten. Oba wan et dise Tiet jebläwen wia, dan wia wie noch emma veloaren. Oba daut es nich. Daut jinkj bat aum Kjriez. Jesus wist, waut hee jebuaren wort. Jesus wist, daut hee wia hia, toom een Plon erfellen. Un daut es, waut ekj un du weeten, wie sent hia, toom een Roop un een Plon erfellen. Wiels Jesus veloten es, doawäajen sent wie hia nu. Oba nich auleen. Heilja Jeist en ons. Doawäajen vejät wie nie nich, dän Heiljen Jeist weeten to loten, daut wie sent hia toom am hieren. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Voda em Himmel, wie danken die en Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Santo so charama so priniki. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd krakjt nu jrods fa aul dee, waut dise Doag jeplont haben to freiwen. Ekj saj, doa sent väle Menschen, dee haben aul jelieet, Wienachten saul komen, daut see sikj wada kjennen freiwen. Un ekj bäd em Nomen von Jesus Christus, daut jieda eena, wäa haft jelieet, daut de Wienachtstiet saul komen, daut see sikj wada kjennen freiwen, daut see waut doa nich derwen schaufen. Ekj bäd em Nomen von Jesus. Fa jieda Persoon, see woaren aunfangen, daut to seenen, en Christus kjennen see sikj freiwen. Em Nomen von Jesus. See woaren de Ru en Jesus finjen. En Jesus Christus. Halleluja. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd fa aul dee, wua emma toopkomen woaren sennen, von dee aus Owes un morjen, derch de aundre Doag, derch de aundre Doag, waut see Wienachten fieren. Ekj bäd bloos, Jesus Christus, daut du woascht openboat woaren. Daut doa woat openboat woaren, daut jeit om die, Jesus. Daut jeit nich mea om ons Menschen, oba nu jeit et om die. Ekj bäd em Nomen von Jesus Christus, daut Gott woat butajeweenlich openboat woaren mank de Famieljes, en de Heims, wua de Famieljes bie de Elren woaren toopkomen, doa woat wada Vesöhnunk sennen. Dee woaren sikj wada aunfangen to leewen en Jesus Christus. Ekj spräakj ut Gott siene Leew ut äwa de Menschen. Wan doa woaren Elren, Grootkjinja, Kjinja toopkomen, see woaren sikj aunfangen soo to leewen, soo aus never ea, wäajen Jesus Christus woat bekaunt jemoakt woaren. See woaren aunfangen to sajen, wie brucken dän Jesus to sieekjen, soo aus never ea. Jesus Christus woat en Mexiko bekaunt woaren, soo aus never ea. Un de Wienachtstiet es eene goode Tiet, waut doa to jeit to brucken, om Jesus Christus mea un mea bekaunt moaken em Nomen von Jesus. Un wie gonen jäajen jieda diestre Macht, waut prooft de Kjoakjen un de Christen dol to kjrieen derch Wienachten. Em Nomen von Jesus, dise Doag woaren oppjebut woaren, de Menschen woaren oppjebut woaren. Daut woat nich mea soo sennen. Ekj bäd krakjt nu rut. Krakjt nu rut fa dee Menschen, waut emma, un no Wienachten, wan de Wienachten nich äwa es, dan sent dee meed, dan feelen see sikj nich jeschaufen, dan woaren dee nuscht jlikj to doonen. Daut woat krakjt nu rut, ekj spräakj daut en de Jeistawelt nenn, daut woat een Enj haben. Amen. Moak die opp doafäa. Wie woaren haben de Heljedoag jefieet, wan wie de Heljedoag nanen, dan woa wie dee heilich fieren. Un wan wie woaren wada aun de Oabeit nogonen, dan woa wie sajen, wie sent mootich, wie haben ons jefreit en Christus Jesus. Halleluja. Un ekj bäd, oh, sharama si prokanda. Halleluja, halleluja. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja. Wan wie onse Hoaten bloos opmoaken, krakjt vondoag. Ekj saj daut Gott haft gaunz waut Besondaret fa jieda een, wäa hia vondoag es. De Herr well die waut Nieet jäwen. Ekj sach een Enjel, dee brocht die een Jeschenkj. Welcome, I receive it. I receive it. Sopra pase prokanda. Wan wie ons Hoat opmoaken, wan wie dän Heiljen Jeist sajen, froagen, aus hee ons waut wiesen, woo kjenn wie ons Hoat opmoaken? Ons Jeist nich bloos eefach sajen, hia sent wie. Ooda wies ons, woo kjenn wie ons Hoat opmoaken, daut wie woaren daut kjrieen, waut du vondoag fa ons hast. Amen. Wan daut derch de Bootschoft es, wan daut derch de Worshiping es, waut emma daut es. Oba wies ons, daut ekj well mie secha moaken, daut ekj well aules kjrieen, waut du fa mie hast, Voda. Amen. Waut emma daut es. Un derch wäm emma du west räden, ekj bäd bloos, Voda, ekj moak mien Hoat op, wies mie. Un ekj woa daut kjrieen, waut du fa mie hast. Un wies mie, woo kaun ekj mie loten leewen von die, Voda. Un ekj bäd bloos, daut daut woat, daut es een Sot aun onse Hoaten faulen, daut Wuat, waut doa woat jeprädicht woaren. Un wie woaren daut kjennen utläwen. Un doa woat de groote Arnt oppkomen. Doa woat de groote Frucht rutkomen von waut wie vondoag owes woaren hieren un oppnämen. Un wan wie daut Wuat woaren hieren, ekj saj daut, wie äten daut, wie hieren daut nich bloos. Vondoag owes woa wie daut äten, daut woat eene Noarunk sennen fa onse komende Tiet. In Jesus' name, amen. Amen, amen. Halleluja, halleluja. Jesus, wie sent hia toom daut Wuat oppnämen. Wie sent hia toom von die äten. Wie sent hia, wie sent erwoartent jekomen. Best du erwoartent jekomen? Best du erwoartent jekomen? Ooda best du to eene Aunjewanheit jekomen? Wan du erwoartent kjemst, dan weetst du, daut du woascht kjrieen, waut du jefroacht hast. Dee, waut no Gott komen, motten jleewen, daut hee es un daut hee een Beloona es fa dee, waut am aunhoolent sieekjen. Wie sieekjen die, Herr. Wie sieekjen dien Hoat. Wie sieekjen dien Jesecht. Wie sajen, Heilja Jeist, leid ons no däm Voda sien Hoat. Wies ons däm Voda sien Jesecht. Wies ons Jesus sien Jesecht. Wiels daut es de eensje Uasoak, wäajen waut wie hia sent. Amen. Amen. Halleluja. Dankscheen, Jesus Christus, fa daut wie kjennen bloos wieda un deepa seenen, woo goot du best. Un daut dise Tiet, daut wie bloos woaren wieda seenen un schmakjen, woo goot ons Voda es. Un dan dankscheen, Voda, daut du hast dien Sän jeschekjt. Dankscheen, Jesus Christus, daut du best jekomen, däm Fient siene Woakjen kaputt to moaken. Un ekj bäd, ekj kjrie nu rut em Nomen von Jesus Christus fa jiedem eenen von ons, waut wie sajen, wie jleewen, daut Jesus Christus ons Herr es, daut wie woaren bloos wieda seenen, waut fa eene Autoritäet wie jekjräajen haben, un waut daut meent, daut du best jekomen met de Sind toom Enj brinjen, un waut daut meent, daut du best jekomen, däm Fient siene Woakjen kaputt to moaken, en Christus Jesus sien Nomen. Dankscheen, Jesus, du hast Depression, du hast Sind, du hast Krankheit, du hast aules, waut nich heilich es. Daut sent däm Fient siene Woakjen, un du best jekomen kaputt moaken, un du hast ons Autoritäet äwajejäft, un daut spräakj ekj bloos en Christus Jesus sien Nomen äwa jieda een von de Kjinja Gottes, waut wie dit aula läwen, daut de woat de Uagen opgonen, ons woat de Uagen wieda opgonen, un wie woaren daut aula aunnämen, waut du jedonen hast fa Jesus, waut du jedonen hast, Jesus Christus, fa ons. Daut wie woaren gonen en daut volle, waut du fa ons hast. Un daut wie woaren daut wieet achten, dän Pries, daut waut du jetolt hast fa ons. Un krakjt soo spräakj ekj krakjt nu rut fa jiedem eenen, wäa onen Hopninj läft, waut du emma die läfst, un nich sitt, woo wieda to gonen. Daut jieda eena woat dise Tiet sikj opmoaken fa die, Heilja Jeist. Un daut du woascht kjennen de Hopninj nenbrinjen en jieda Seel, un daut jieda eena, wäa doa en Onfräd läft, daut dee woaren sikj opmoaken fa dien Fräd, fa dien eewja Fräd, Jesus Christus. Halleluja. Amen, amen. Dän eewjen Fräd spräakj wie nu krakjt rut äwa jieda Persoon, waut hia oppjeschräwen es. Mame, Papa, Kjinja, Grootkjinja, Uagrootkjinja, Jeschwista, Nobasch, Frind, wäa emma sien Nomen doa bowen steit, wie spräakjen dis Fräd, dän Jesus en dise Welt brocht. Hee kjeem ons Fräd to brinjen, gooda Wellen toward mankind. Ekj spräakj dän Fräd, jieda eena, jieda eena haft een Nomen, opp dän Nomen spräakj ekj daut, em Nomen von Jesus Christus. Jesus es de Macht, de Harlichkjeit, de Ea, volle Eewichkjeit. Un doawäajen jleew wie, un wie spräakjen, mucht daut dise Wienachten dien Jeschenkj sennen. Jesus Christus, wiels Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich brucken veloren gonen. Dankscheen, Jesus. Wie jleewen daut. Wie jleewen fa onse Famieljes. Wie jleewen fa onse Famieljes. Jleefst du fa diene Famieljes? Jesus, wie jleewen fa dee. Even wan dee aula sent, wie jleewen fa dee. Daut jieda eena, wäa noch Odem haft, dee woat daut Läwen kjrieen un sien velieren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Halleluja. Wie woaren noch wieda aunbäden un wie woaren weeten, to waut wie jekomen sent. Numma eent es toom Dankscheen sajen. Am lowen, am Dankscheen sajen, am aunbäden, wiels hee es de Kjennich äwa Kjennichs. Soo aus de weise Mana Jesus kjeemen aunbäden, dee faulen opp daut Jesecht ver Jesus un bäden dän aun. Un daut es, woo wie dän woaren aunbäden, wiels hee es daut wieet, haft aules jetolt fa ons. Wan ekj weet, wäa du best, daut Kjriez von de Radunk, wia bloos de Aunfank. Ekj sie erwählt, frie un vejäft. Ekj kjan de Tookunft, un daut es wieet to läwen. Sie nich jemoakt en Vedaumnis to läwen, ekj sie bie Nomen jeroopt. Oppjehowen toom nieen Läwen, ekj sie fa mea jemoakt. Woo wudd ekj en miene Schaund bliewen, wan de Kwal von Halleluja. Wäa es fa mea jemoakt? Wäms Nomen es jeroopt? Woosoo wudd ekj en miene Schaund bliewen? No way. No way. Jesus haft too väl jetolt fa ons. Amen. Welkom hia em Harn sien Hus, wua et scheen es to sennen. Waut es bäta aus een Christmas Eve met de Heilje toopkomen un actually daut doonen, waut Jesus kjeem? Am aunbäden, wie sent jekomen toom sien Wuat hieren, daut äten, Owentmol han. Ekj jleew, daut es nuscht waut bätret, dise Tiet to celebraten. Wan daut wie dän 25. apoat jesat han, doatoo. Un 24. es Wienachtsowent. Daut wie met Gott aunfangen. Un wie haben sure moaken, wie sent vondoag soo deep en am nenjekomen. Soo väl von am jekjräajen, daut derch de Heilje Doag woat nuscht weinja woaren. Daut woat bloos mea woaren. Soo, hia sent een poa Bekauntmoakungen. Dee nu, vondoag es Medwäakj. Un wie woaren vondoag, wäajen wie hia vondoag han, nu woa wie Friedach nich han. Un dan oba Sindach es wada Klock 10, krakjt soo aus normal. Un dan de aundre Wäakj, dän 31., soo owes, woa wie wada hia toopkomen. Un daut woat Klock 8 sennen. 31. Dezemba, Klock 8, soo owes. Un dan kjenn jie uk aule Snack metbrinjen. Wie woaren no 12, woa wie hia noch Snack han. Wie woaren hia bliewen bat Klock 12. Un no 12 woa wie noch äten. Oba ver däm woat eene Bootschoft sennen, doa woat Testimonies sennen. Un uk Aunbädunk, doa woat hia aules sennen. Un lod wellich Menschen en. Lod dee en, toom komen Gott beläwen. Un hieren, woo goot Gott es. Daut wie wellen metdeelen von 2025, woo wie seenen, woo goot Gott en ons Läwen es. Un daut sitt ons uk aum Medwäakj. Un dan dee Friedach woat uk nich Kjoakj sennen, daut es de tweede. Un dan oba wada dän vieeden, daut es Sindach, dan fangt et wada normal aun. Dän vieeden Sindach es wada normal, dan von doa wada Sindach, Friedach, soo daut woat normal wieda gonen. Un Fausten kjemt uk opp, soo. Doa woa wie noch bekaunt moaken, krakjt waut vondoag. Un dan woa wie wada, sent wie wada reed toom fausten. Daut es foaken 21 Doag fausten. Daut es bloos eemol daut Joa un daut feelt sikj actually foaken. Oba waut es bäta aus de ieeschte 21 Joa? Ieeschte 21 Joa en een Fausten, de äwaje Tiet noch onen Fausten läwen. De ieeschte 21 Doag em nieen Joa, daut wie daut dedicating, daut hanjäwen un sajen: Gott, dien Wellen saul en mien Läwen dit Joa passieren. Wan wie ons oppjäwen, daut es onen Twiewel, daut Gott haft sien Deel oppjejäft, oba daut es woo wie sent receiving. Hee haft emma ieescht un dan doo wie. Wie kjennen nich noppkomen, hee mott raufkomen. Oba wäarent hee es raufjekomen, kjenn wie noppkomen. Nu sent wie doa, dee saut met am to rajchte Haunt, wäajen hee ieescht raufkjeem. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie am sieekjen, daut wie am sien Jesecht sieekjen un am jleewen, waut hee jesajcht haft. Un daut siene Wieed en ons Mul sent un daut wie läwen bie daut. Daut Wuat mott ons Lifestyle bekomen. Daut es eefach bloos daut Lifestyle, woo ekj läw. Ekj läw bie daut Wuat. Ekj räd bie daut Wuat. Daut, waut hee jesajcht haft, daut jleew ekj un daut vetru ekj un doaropp läw ekj. En Jesaja 8,9 sajcht daut: Ons es een Kjint jebuaren, ons es een Sän jejäft. Un de Rejierunk woat opp siene Schullren sennen, un sien Nomen woat jenant woaren: Wundavoll, Counselor, majchtja Gott, eewja Voda, Prince of Peace. Un daut es, waut hee ons jejäft haft, daut wie läwen kjennen. Hee, to ons es een Kjint jebuaren. Ons es een Kjint jebuaren, ons es een Sän jejäft. Un dee Sän, derch daut kjenn wie Säns von Gott bekomen. Daut es de werkjliche Uasoak, wäajen waut wie kjennen Wienachten celebraten. Daut doa kjeem een Sän, soo daut wie wada kunnen Säns sennen. Gott haud een eensjen begotten Sän, daut wia de een eensja Sän. Oba ieescht hee es oppjestonen wia, dan sajcht hee, hee es de Ieeschtjebuarna von de Doodes von väle Breeda. Nu es hee nich mea de eensja. Daut wia de eensja Sän. Un dän eensjen jeef hee, daut wie kunnen jerat woaren, daut wie kunnen frie woaren, daut wie kunnen jeheelt woaren. Un nu es hee de Ieeschtjebuarna von de Doodes un wie sent met am toop vom Doot oppjestonen. Wie motten met am stoawen, met am toop oppstonen. Un daut es waut ons dise Fräd jeft, waut hee no de Ieed kjeem. Un doawäajen kjenn wie, waut haft daut dan nu to doonen met ons, wan wie nu wellen hia krakjt nu wada de Tiet nämen, toom jäwen, toom trigjbrinjen? Jean fruach wie vondoag uk, ekj säd, dit es de wichtichste Dach em Läwen, toom jäwen. Dit es de wichtichste Dach em Läwen, toom jäwen, wiels wie krakjt nu daut celebraten, daut ons jejäft es. Un hia woat sikj daut actually gaunz krakjt utwiesen, aus du aun jäwen jleefst ooda nich, vondoag. Wäajen waut? Ooda daut haft aul aulawäajen soo väl jekost. Un ekj mott hia noch waut betolen un ekj well ja noch un aul daut aundre un hia es nu aul nuscht jebläwen. Dit es actually de Dach, wua sikj daut utwiest, fa waut wie läwen. Aus wie aules han verjenomen, nu haft et nich jerieekjt bat Gott sien Rikj, ooda aus wie noch emma jleewen, dit es ver. Un doawäajen es dit een sea wichtja Dach vondoag, wiels hee jejäft haft, doawäajen doo wie jäwen. Wan wie tithing doonen, wan wie 10 Prozent trigjbrinjen, met daut saj wie, ekj jleew daut, daut de Himmelsfenstren op sent. Ekj jleew, du hast dee opjemoakt derch dien eensjen Sän. Un wan wie jäwen doonen, met daut saj wie, dankscheen, daut du mie jejäft hast, un ekj hab Metleet met dee, waut to jäwen fält. Un wan ekj seien doo, met daut saj ekj, ekj sie envestonen met 1. Mose 8:22, wua et sajcht, de Tiet von seien un arnten woat emma stonen, soo lang aus de Ieed woat stonen. Somma, Winta, heet un kolt woat kjeenmol vegonen, soo lang aus de Ieed steit. Deswäajen waut wie seien doonen, wie sajen, wie jleewen daut daut System schaufen deit. Wie jleewen daut, waut du jerät hast, daut es soo. Un hia woa wie nu bloos noch läsen en Filippa 4, Varsch 10. Filippa 4, Varsch 10. Ekj hab mie oba sea em Harn jefreit, daut jie entlich mol wada oppjeläft sent, om mie to sorjen, wuarom jie uk emma jesorcht han, oba jie hauden nich Jeläajenheit. Nich, daut ekj dit wäajens Mangel haulwen saj, Mangel hia, waut daut meent, daut meent, wiels nich, daut mie daut fälen deed. Wiels ekj hab jelieet, wuarom ekj sie, met die, mie to jeniejen. Waut daut meent, ekj sie tofräd. Ekj hab jelieet, met wua emma ekj sie, sie ekj tofräd. Un dit krakjt, wua wie daut Wuat fa nich vestonen, de definition von de Meenunk, wan daut sajcht, tofräd sennen. Tofräd sennen, jleew wie nu, wan wie nu jleewen, oba wie sellen jäwen un seien un aules daut mea, jo, oba wie sellen je tofräd sennen. Dit tofräd sennen meent, daut es krakjt woo väl du hast, aus väl ooda weinich. Du woascht content sennen. Du woascht dankboa sennen. Du hast nuscht to grunzen, aus äwa aules ooda weinich. Daut meent tofräd sennen. Daut meent nich tofräd met ful sennen. Nich to ful tofräd sennen. Ful tofräd sennen. Soo waut aus ekj sie soo, ekj sie tofräd met waut ekj hab. Hab jie daut vestonen? Tofräd sennen meent, ekj dank doafäa. Un ekj jleew Gott, waut hee jesajcht haft. Ekj go mie nich rom un gruns, wan daut eemol nich to seenen es. Wäm siene emotions sent aula om Jelt aunjebungen? Von eemol, Fru, hia kjenn wie ons prüfen. Wäm siene Jefeelen sent om Jelt aunjebungen? Wan du väl hast, oh, oba aulemol whatever, waut rom die es. Du hast een Scheck jekjräajen. Smile, de rieekjt von een Ua bat daut aundre Ua. What about wan du ieescht nich hast? Dan sitt et enne Koo. Un dan weeten see, fuaz, dise haft nich Jelt. Doawäajen kjikjt dise doa. Ooda dise haft Jelt, doawäajen kjikjt dise doa. Weetst du waut, wan wie doa ieescht loos von sent, wan wie ieescht weeten, hee es daut, wua wie ons opp veloten, hee es daut, wäa jejäft haft, hee es daut, wäa aules deit, dan woat ons Jesecht niemols changen aus aules ooda nuscht. Soo lang aus wie daut Vetruen noch een bät opp daut Jelt han, woat sikj ons Benämen sea bosich changen, krakjt doa, wua ons Account es. Väl, dan woa ekj väl wellich jäwen un schaftich sennen. Weinich, ekj kaun aul nich jäwen. Mie jeit et soo steit. Mie han see dit aunjedonen. Mie haft et dit jekost. Nu, daut felt mie daut bie, ekj well junt Moot moaken. Aul dee Dach, waut dit Joa woaren, woaren een Deel Tax tolen. Freit junt toom Tax tolen. Wie woaren ons freien toom Tax tolen. Dee, wäa nuscht haft, brukt nich Tax tolen. Oba dee, wäa väl haft, kaun Tax tolen. Freit junt. Dit sull, wan wie fa een Tax tolen, daut Jelt sull oppjehowen un Gott jeloft sennen. Dankscheen, daut ekj kaun Tax tolen. Because ons mindset es soo vedreit, wan ekj jäwen sull, jeit mie daut schlajcht. Un werkjlich sull wie oba seenen, ekj kaun, wiels ekj hab. Daut ons Denkjen endat äwa daut. Daut wie bloos eefach mol kjennen gaunz frie sennen, wie weeten von wua et kjemt. Varsch 12. Ekj vesto soo goot jedeemootijcht to sennen, aus uk een Äwafluss to haben. En jieda un en aulem sie ekj belieet, sajcht hee. See, hee es en aules belieet. I'm sure Paulus sien Jesecht haft nich jeschencht met väl ooda weinich. Hee sajcht, hee es en aules belieet. Soo goot saut to sennen, aus uk hungrich. Soo goot Äwafluss to haben, aus uk Mangel to lieden. Aus wan mie daut uk om waut fält. Un hia nämen väle Menschen daut von Paulus haud nich. Doa wia een Moment, waut hee nich haud. Doa wieren Momenten, wua hee hungren must. Doa wieren Momenten, wua hee frieren must. Un dit woat jieda Christ opp hia derchgonen en dien Läwen. Even wan du Millionär best, doa woat eene Tiet komen, opp eemol woascht du hungren motten. Wiels du woascht opp eene Städ sennen, wua du daut nich woascht brucken kjennen, wua du daut nich woascht langen kjennen. Ooda du woascht irjentwua sennen, daut kaun irjentwaut passieren, du woascht aun de Kolt motten frieren. Wan dien Foatich irjentwua entwee jeit en de Boaj, wua et 30 unja Null es, daut sajcht nuscht, aus du Millionär best ooda nich, aus du woascht motten frieren. Woascht du motten frieren. Dan saj ekj: Dankscheen, Herr, daut dit es nich von waut ekj läw. Ekj dank die, daut du mie woascht beschitzen. Daut es von waut Paulus hia rät. Dee rät nich von Menschen, waut doa nich han. Dee rät von dankboa sennen to aule Tiet. Daut aunnämen, nich äwa soone Wajch, dit es waut et es. Daut aunnämen, wan daut kjemt, dan woa ekj daut facen. Dan denkj ekj nich fuat aun fa daut. Ekj face daut, go doa derch un move on. Daut es waut daut doa meent. Varsch 13. Ekj kaun aules en Christus, dee mie stoakj moakt. Dit es de Varsch. Haft aules met finances to doonen. Wua dee sajcht, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Wan ekj väl ha, wan ekj nuscht ha, wan et kolt es, wan et woam es, ekj kaun bloos aules, sajcht hee. Un daut es waut, wua jieda Christ mott komen to en Sieg läwen. Ekj kaun bloos aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Aules. Dan sajcht hee, Varsch 14: Oba doch, jie haben goot jedonen, daut jie deeljenomen haben aun mien Lieden. Un jie Filippa weeten uk, daut aum Aunfank vom Evangelium, aus ekj ut Mazedonien reisd, kjeene Jemeent met mie metdeeld no de Räakjnunk von Utjäwen un Ennämen, aus bloos jie auleen. Hia sajcht hee giving and receiving, sajcht hee opp Enjlisch. Doa haft kjeena met dit deeljenomen un aun daut metjeholpen, aun jäwen un aun receiving, sajcht hee. Dee jeewen nich un dee received nich. Dit es wuarom wie doonen jäwen, oba uk receiving. Wie doonen nich bloos jäwen, wie doonen uk receiving. Wiels dit es krakjt woo et schaufen deit. Un hia rät hee krakjt von de account, dee sajcht, kjeene Jemeent met mie metdeelen no de account von giving and receiving, sajcht daut opp Enjlisch. Bloos jie auleen. Wiels uk de Tessalonicha haben jie mie eemol un nochmol fa mien Bedürfnis jeschekjt. Nich daut ekj daut Jeschenkj sieekj, oba ekj sieekj de Frucht, wuaderch june Räakjnunk toonemt. Väle sajen, dit es eene Läaj, wan jie unja de Läaj komen, jie sent unja eene Kult, wua dee junt lieren toom jäwen. Un dan woat junt jejäft woaren, sajen, un dan woa jie arnt, wan jie tithing. Dan saj ekj, daut es eene Kult, sajen de Menschen, daut es eene Läaj, daut es nich soo. Waut meent dit dan? Waut meent daut, von waut Paulus hia rät? Dit gaunze Enj jeit noch aula om natieeliche Dinja, waut wie jrods jeläst haben. Gaunz lang han. Sajcht hee, ekj sieekj de Frucht, wuaderch june Räakjnunk toonemt. Ut onse Räakjnunk, onse Account mott eene Frucht komen, un dee Frucht doo wie wiedajäwen, un daut nemt bloos emma too. Daut es woo Gott sien Rikj schaufen deit. Wie doonen eene jeistliche Transaction moaken, eene jeistliche Äwatolunk. Daut es waut wie doonen, wan wie aun Gott sien Rikj jäwen un seien. Varsch 18. Doa hab ekj aul. No, Varsch 18. Oba ekj hab aules un hab Äwafluss. Hia wia dit uk. Hia räd wie bloos emol von Paulus haud Gott. Hia sajcht hee, ekj hab aules un hab Äwafluss, sajcht hee. Ekj sie erfelt. Von Epafroditus hab ekj de Dinja von junt jekjräajen, een scheenrikjendet Jeroch un een aunjenämet Opfa, Gott woljefällich. Daut es waut daut jäwen deit, daut jeft een scheenrikjendet Jeroch, wan wie jäwen, wan wie seien, wan wie tithing. Un wan et een Opfa es, een Opfa es, daut ekj ha nich, oba ekj doo dan noch, daut es een Opfa. Äwafluss es, die rieekjt et goot too un von daut jäw ekj nu noch, von daut sei ekj nu noch. Oba een Opfa es, wan et nich toorieekjt, ekj doo dan noch. Un dan jrods, wie haben et äwa un äwa un äwa emma beläft, rieekjt enne weinich too, wie bloos aula jäwen. Daut hab wie väl jedonen. Han veleicht noch 500 Peso, veleicht eenjemol haud wie 1000, daut wie bloos krakjt, daut woaren bloos aula jäwen. Ooda woaren bloos aula seien. Rieekjt enne weinich han, wua daut han rieekjen saul, dan woa wie daut bloos jäwen. Dan woa wie daut bloos seien, because wie jleewen aun waut jratret aus waut wie seenen. Daut es eene jeistliche Ieed, waut wie nich seenen. Ekj hieed latst, dis Jerry Savelle, dän siene Fru, Jerry Savelle es hia nu aul nich mea. Hee säd, see säd, soo väle Joa trigj, äa Maun haft emma jeprädicht von junk aun. Un dee haud wult veloten, fa twee Wäakj ver däm Prädjen. Un see met äare twee kjliene Mejalen bleef tus auleen. Un kjemt hee met 3 Dolla aun. Tronen rannen velenjd siene Backen, dan sajcht hee: "Honey, ekj hab bloos 3 Dolla. Dit es rein aules, waut ekj die loten kaun fa twee Wäakj, fa die un diene Mejalen. Un dit deit mie soo leet." See nemt dee 3 Dolla un dan sajcht see: "Weetst waut? God shall supply according to his riches and glory." Gott woat mie jäwen no sien Rikjdom no. Hee vesorcht fa miene Sorjen. Un hee woat mie jäwen. Du brukst kjeene Sorjen haben. Un dee velat un see jeit sowes no de Kjoakj, sowes es Kjoakj. Un dee 3 Dolla drajcht see no de Kjoakj. See es wada no Hus jekomen, es tus, es foot see en äare Waninj nenn, en de Fupp, haft doa wada 20 Dolla nenn. 20 Dolla, von doa denkjt see 20 Dolla, oba dan wia een Deel, daut rieekjt de gaunze twee Wäakj toom Läwen. Un daut es waut daut jeistliche Läwen es. Ekj hab een weinich, hia es et, ekj woa et jäwen, ekj woa et seien. Daut es een jeistlichet Läwen. Un daut es, wua du opp eemol sajchst: "Ekj veloot mie nich mea opp Nummasch. Ekj veloot mie opp Gott. Opp Gott, wäa waut jesajcht haft." Un jleew jie, wie prädjen, wiels jie sellen hia jäwen? No, dien gaunzet Läwen henjt auf von jäwen. Dien rein gaunzet Läwen henjt auf von jäwen, von seien. Un daut es, wua emma wie gonen, wua emma wie waut sajen, wua emma wie Tiet jäwen fa dän Mensch. Rieekjt diene Tiet nich too? Fang mol aun, Menschen Tiet to jäwen. Fang mol aun, doa to sennen, wan et äwadrock es, un de Tiet nich toorieekjt, wan mol seenen, aus de Tiet nich woat aunfangen toorieekjen. Dee woat. Daut es een Garantie en Gott sien Wuat. De Tiet woat aunfangen toorieekjen. Rieekjt dien Jelt kjeenmol too? Bloos mol noch mea jäwen. Noch mea seien. Dan woa wie seenen, waut et woat aunfangen äwa to schellen. Ooda met Wieed. Sajen see die bloos emma aula doamet? Doo du mol aunfangen, aulawäajen Goodet to sajen. Jieda een, wäm du bejäajenst, säajen dän, spräakj Säajen äwa dän. Un finj ut, waut fa goode Wieed woaren opp die komen. Dit es woo daut Läwen, de Principle von Gott sien Rikj schaufen deit. Dit es de Schlätel von Gott sien Rikj. Seien un arnten. Daut es de Schlätel von Gott sien Rikj. Un wan wie doa ieescht Vestentnis äwa haben, daut es, wua de Fient ons nich mea kaun wajchnämen, wan daut Wuat jeseit es. Dan felt daut opp ne Ieed, wua daut kaun 30, 60, 100-faltich Frucht brinjen. Un dan jieda Area von ons Läwen. Jieda Area, wie nämen hia mau Tiet, toom aun Finances ons lieren. Because met daut deal wie jieda Dach. Jieda Dach. Hast du irjentwäa, wäa daut nich brukt? Hast du irjentwäa, wäa noch mol eemol bloos met daut dealt? Jieda Dach. Jieda Dach. Un Jesus sajcht, wäa met daut Kjlanste nich tru es, däm woat daut Groote uk nich aunvetrut, un daut es daut Rikj Gottes. Un doawäajen, daut es daut gaunz kjlanste Dinkj. Wie jleewen vondoag, dit es een grootet Thema. Wan Menschen dit prädjen, es een grootet Thema, daut es daut gaunz kjlanste. Daut es soo kjlien, daut sikj daut meist kjeenem loont, doavon to räden. Doawäajen prädjen dee Kjoakj noch nich. Wiels Jesus sajcht, daut es daut kjlanste. Oba wan wie met daut kjlanste nich tru sent, aul daut aundre hab wie uk nich. Wiels hee sajcht, en Lukas 16 es daut, wua hee daut sajen deit. Soo nu noch 19: "Oba mien Gott woat aul jun Bedürfnis no sien Rikjdom erfellen en de Harlichkjeit en Christus Jesus. To Gott un onsen Voda de Ea von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen." Halleluja. Daut es de Uasoak, wäajen waut wie daut doonen. Wie jleewen, wie haben Gott, waut fa ons vesorcht, oba daut brukt onse Sied uk. Jiede Jemeenschoft jeit emma beid Sied, beid Wäaj. Daut es kjeene Jemeenschoft bloos eene Wajch. Emma beid Wäaj. Wan wie sajen, Gott haft aules jedonen, haft ons jejäft, doawäajen doo wie jäwen. Ieeschtens, väle von ons, väle sent doa veleicht noch, un veleicht sent aul een Deel rutjekomen. Ieescht doo wie jäwen toom läwen. Un dan, wan wie doa ieescht rutkomen, dan doo wie läwen toom jäwen. Oba väle von ons motten ieescht mol jäwen, daut wie aunfangen to läwen. Un wan daut Cycle ieescht jebroaken es, dan doo wie bloos läwen toom jäwen. Soo, jie kjennen oppstonen, wie woaren de Bibelvarsch utspräakjen. Ekj weet nich, wan jie aula too väl Energy Drinks haben jedrunken, ooda too väl Chocolates, ooda waut doa aunjeit. Oba daut feelt sikj vondoag soo, I don't know. Malachi 3, 10, 12. Brinjt daut volle Tieendel en daut Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Fa dän Seia, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. En Lukas 6, 38, fa dän Jäwa, jäft, un junt woat eene goode Mot, dol jedrekjt, toop jescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die. Wie danken die, daut dien Wuat schauft un daut dien Wuat woa es. Wie danken die, daut du hia best. Wie danken die fa diene Jäajenwoat. Wie danken die, daut de goode Ieed es, waut wie woaren receiving. Jesus, ekj dank die doafäa. Ekj low die, ekj pries die. Ekj saj, komm met diene Harlichkjeit rauf, soo daut jiede Seel nich mea woat soo rutgonen aus dee nenjekomen. Veenda miene Seel. Veenda jieda eena, waut hia bennen es, soo daut doa woat läwendje Streem von Wota jäwen. Wie danken die fa derch dit gaunze Joa, daut wie haben kunt jäwen, daut wie haben kunt seien un wie haben kunt trigjbrinjen. Wiels trigjbrinjen es consistent, daut es, wie kjrieen emma aun. Un doawäajen doo wie emma trigjbrinjen. Un wie danken die en Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Hey Rose, woascht mol häakomen, ekj saj something, waut wie sellen doonen. Komm mol schwind häa. Ekj jleew, de Fient haft von de extra Jeista utjeschekjt, something trigj to hoolen. Un daut woa wie bräakjen. Daut woa wie bräakjen. Daut woa wie bräakjen. Daut wie Mul opmoaken. Daut woa wie bräakjen. Amen. Dee woat hia de Drums spälen, un go een aundren Wajch, aus waut du sest es. Go doa rom un komm bat hia un dan doo jäwen. Un doo jieda met daut sajen, daut de battle, waut jäajen miene finances noch emma steit, dee woat jebroaken woaren. De battle, waut noch emma wäa sajcht, daut es nich soo, daut woat jebroaken woaren. Wie woaren daut bräakjen met een Glooweswoakj. De Fient woat wie opp dän Kopp kloagen, met aunfangen daut moaken see to feelen, dit es bloos een Kasi. Hab jie noch een Denkj jehoolen von dän Jeist von Kasi? Dän Kasi Spirit, dän mott wie defeaten. Waut meent daut met daut? Daut schauft emma meist. Daut lat meist soo, nu woa wie mol äwakomen. Nu wia wie meist bat doa, dan kjeem dit wada väa. Nu haud wie meist gaunz jewonnen un wia lang nich. Weetst waut, daut meist woa wie bräakjen. Fang aun. Fang aun to gonen un dan fang un brinj trigj em Gloowen. Un wan een Opfa es, daut krakjt een scheen Räakjnit jera. Jesus, ekj dank die, ekj dank die, daut du hia best. Jesus, ekj dank die, daut du dän Fient dän Kopp vekloamt hast. Ekj dank die, daut du hast ons de Krauft jejäft, dän Fient opp dän Kopp to kloagen. Un wie sajen, krakjt nu, Groot, wie stonen ons met de himmlische Armee toop. De Armee, waut doa kjamfen deit fa de Kjoakj. De Armee, waut doa kjamfen deit fa onse finances. De Armee, waut dän Fient trigjhoolen deit. Jäajen dän go wie met de Enjel toop. Un wie roopen no de Enjel vom Harn un wie sajen, daut de cry woat oppgonen fa dän Enjel, Harn siene Enjel. Un daut dee woaren dee wages, waut met befraud, trigjjehoolen woat, dee woaren kjennen loosjeloten woaren. Daut, waut doa met Jewault trigjjehoolen woat, waut ons Rajcht es, daut mott loosjeloten. Daut mott loosjeloten. March. Keep marching. Daut es een soldier marching doa un saj, aules woat loosjeloten un jebroaken woaren, waut mient es. Ekj jebieed daut to bräakjen. Ekj jebieed daut loos to loten. Ekj jebieed dän Stäla daut trigj to brinjen, waut hee jestolen haft. Clap, stoot opp un clap. Un wan toom ieeschten Mol noch kjeen Breakthrough to spieren es, go dän tweeden Round. Go dän tweeden Round. Fire. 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 Jesus. Jesus. Saj met mie toop. Jesus. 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 Fire. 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 Wie loden de Enjel vom Harn aun, daut dee woaren komen, daut doa woat aula waut bie, un Jakobus rät daut von daut waut bie fraud, waut doa woat trigjjehoolen, de wages, dee woat onse sennen. Daut Jeschrei, daut Jeschrei es oppjekomen ver dän Harn. Un hee woat ons jäwen, waut doa ons es. Un daut demand wie. Aules waut es trigjjehoolen worden, onoprechtich, ooda wajchjestolen, ooda waut emma doa nich kaun komen, wiels doa irjentwaut em Stich steit. Dan froag wie dän Heiljen Jeist, daut hee ons woat de Uagen opmoaken, un wie woaren seenen, waut daut es. Wan daut brukt Buße doonen, dan woa wie Buße doonen. Wan daut brukt to claimen, dan woa wie claimen. Wan daut brukt mea, dan woa wie mea. Oba dien Wellen woat jedonen woaren. Wie sent hia toom väl Frucht brinjen. Sie nich tofräd 2026 met deselwje amount aus de 2025. Dank fa waut du jekjräajen hast, oba jleew fa mea. Jleew fa mea. Gott sien Rikj mott bosja jebut. Amen. Halleluja. Woo, woo. Wäa feelt dän Breakthrough? Wäa feelt dän Breakthrough? Wan du die daut gaunz dollste feelst, nu leewa schlopen aus nu horchen, dan motst weeten, dit es een jeistlicha Kaumf. Daut es nich miene Schult, oba daut es een Kaumf. Un foaken hast du extra, dit, ekj sie Heuspoat, ekj doa sie vondoag. Daut es foaken een extra Enjel, beesa Enjel utjeschekjt, toom ons trigj to hoolen, daut wie nich sellen horchen, daut wie sellen leewa schleeprich sennen, daut wie nich kjennen venämen, wäajen waut west du soon grootet Enkomen. Du hast soon grootet Enkomen, waut de Fient nich well haben, daut wie daut sellen kjrieen. Wie woaren daut nich loten. Wie woaren daut nich loten. Soo, nu kjenn jie mie halpen welkom, Apostel opp stage, un wie woaren receiving. Wie woaren receiving. Saj, ekj woa receiving. Thank you, Rose. Hi, Rose. Come on, come on. Good morning. Ekj frei mie, daut aula haft jebroaken, waut hia fält to bräakjen. Un de meiste, wan wie aula wada Holy Spirit Encounters haben, dan sajcht hee emma: "John, du motst de ieeschte Message brinjen." Na, hee meist emma, mie fält daut ieeschte Mol, daut et gaunz schwoa es, daut derchbräakjen. Un ekj docht, ekj, du best aul, du best derchbräakjen. Un ekj frei mie, waut aula vondoag haft. Nu sent jie aula opp. Wan nu noch wäa waut schlopen, dan, jo, dan kom ekj rauf. Okay? Ekj kom rauf un ekj kom met junt toop, oba nich toom schlopen. Toom oppwaken, in Jesus' name. Come on. Wow, this is a great 2025, nich? Wäa es aula jesäajent, aul was en 2025? Come on. Some wäa haft Mejalen jefungen, some wäa haft Junges jefungen, some wäa haft sikj befriet, some wäa es mootich, some wäa es nich mootich. Oba weetst du waut? Äwa aul, ekj jleew, wie kjennen sajen, de Har es met ons jewast 2025. Amen? Jo, wäa haft some waut Grootet, waut du 2024 vebäden deetst, waut du jekjräajen hast? Bloos een poa Wieed hia. Wäa haft some waut, daut es derchjefieet worden? Come on. Lots, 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 Jesus' name. Ah, come on, jie haben some Dinja beläft, ekj weet nich. Jie sent hia aula een bät bleed, oba daut woat sikj boolt endren. Waut es jun wichtichstet Dinkj? Poa Jedanken, waut ekj jlikj to hieren. Waut es jun wichtichstet Dinkj, wan jie sent oppjewossen, waut Christmas fa junt wia? Waut hab jie beläft, daut 2024? I mean, waut wia jun wichtichstet Dinkj, waut Christmas wia? Kjinja, Jeschenkja? Waut wia junt daut Wichtichste, waut june Elren deeden? Ekj weet uk meist nich, jie haben aula waut jekjräajen, oba waut wia junt daut Wichtichste, waut dee deeden met junt? Some wäa, poa Jeschwind met jie deeden. Hab jie some memories, waut jie haben, waut june Elren jedonen haben, waut jie kjeenmol woaren vejäten? Reed mie? Okay. Kaun ekj met die toop reed woaren, ooda wia du doa mank, ooda spend Tiet met die, ooda waut wia doa? Wow, daut es awesome. Ekj weet daut noch soo kloa, ekj weet nich, aus ekj rom 9, 10 Joa oolt wia, daut wia een Christmas, waut wie hauden, wie hauden emma een Christmas. Ekj weet nich, wäa haft hia noch, daut dee musten een Christmas Eve, soo aus vondoag un soo aus jrod, aum 24. Dezemba, dan musten aule Komm oppstalen. Opp dän Desch, Komm oppstalen. Wäa haft aule Komm oppjestalt? Come on. Wow. Wow. Wie dee Komm oppstalen un dan dee Komm, doano opp eemol hastich, dan deeden de Elren, dan jinjen see doa daut nendroagen, waut dee soo hauden, dan fäld mie emma doano en Toilet. Ekj weet nich wuarom. Jo, weetst du, de Butsch doa wia verbie. Un dan fäld mie doano Toilet, ekj kunn nich, wiels daut doa diesta wia, de Toilet, wua ekj must Licht switchen. Soo, doa wia somewhere wia de Uasoak, jo. Because daut doa mie de Uagen bie doa haud dreien, dan wist ekj, waut doa wia. Oba waut mie een wichtich wia, mien Dad, ekj weet daut daut es eena, wiels wie emma dän hia bie haben kjanen jelieet, daut wia een Dad, dee wia veleicht nich soo sea lud, dee säd, wie kjennen aule soo brellen, wie wellen, Junges. Un mien Dad wia nich soo, dee brelld nich emma, wan hee noch mol deed, deed hee noch mol een bät. Weetst du, jo, oba weetst du waut? Mien Dad wia nich soo lud. Oba ekj weet daut soo kloa, ekj wia probably 10 Joa oolt, un daut woa ekj kjeenmol vejäten, wan ekj ieescht 130 Joa sie. Oba mien Dad, dee haud eenen Owent, daut wia aum 24. Owent. Dan sullen wie aule jrabblen, waut wie wudden haben fa Christmas jekjräajen. Dan neem hee sikj Tiet, dan must wie denkjen, waut wie wudden kjrieen. Un wie haben jejrabbelt, jejrabbelt. Un weetst du, wie hauden, un ekj frei mie, daut jie daut nich aule haben kjanen jelieet. Oba wie hauden eene groote Schlof, wua wie aule Schlinjels bie schlopen deeden. Weetst du waut, un daut rikjt nich emma scheen bie. Oba wie eene groote Häad Junges, waut doa bie wieren, aule en eene Stow bie schleep wie. Nich soo, Peter? Dee weet soo kloa, jo? Doa aule sent links de Rieej, Klaus, ekj weet nich, wua dee es. Oba jo, wie wieren aule doabie. Oba doa wia een Däa, waut doa soo, waut dee kunn tooschluten. Un dan jinkj dee, dan schlooten dee de Däa too. Oba ekj weet nich, ekj wia dan ea noch nat. Dan eent soo, säd mien Dad, ekj woa junt mol loten, ekj weet nich, aus daut mea mol jedonen haud, oba daut wia mie soo wichtich. Dan säd hee, ekj woa met daut Dinkj aun de Däa aunfoaren un sell jie jrabblen seenen, waut daut es. Ooda hee säd, ekj woa aun de Däa puttren ooda irjentwaut. Dan fua hee doa met waut aum Dol. Un wie horchten, un wie horchten, un wie horchten. Dan must wie jrabblen, jrabblen, jrabblen. Mie wia daut soo sea special, waut dee doa met ons dän Tiet nämen deed, daut woa ekj kjeenmol vejäten. Dan fua hee doa aum Dol, dan säd hee, waut es daut? Dan säd hee, een Trakjta, dan säd hee, een Truck, dan säd hee, no, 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 wie aule nich, wie aule nich. Mien Dad wist daut, daut wia soo special irjentwaut, daut wia nich eena von de Junges roden kunn. Doawäajen deed hee daut, un jie wisten noch nich, eena kunn daut roden. Näakjsten Dach, wan wie oppstonen deeden, dan haud wie een Poa Rädaschoo jekjräajen. Daut wieren eent, wie hauden, like, von de eensje, waut hia rom wieren, waut Rädaschoo hauden. Un wie hauden dee jekjräajen. Mien Dad jleich emma, wie hauden, waut ekj weet nich, dee haud, wie hauden daut ieeschte Hupsbad von hia rom aula. Nich soo, Peter? Jo, ieeschte Hupsbad. Eensjemol bie ons sach daut aus de Bar, wua dee aule Menschen stell hauden, un bie ons kjeemen dee aula hupsen. Weetst du, wie hauden eensjemol eene groote Häad Jugend, dee kjeemen aula bloos aula hupsen. Mien Dad jleich irjentwaut Freschet uttofinjen, haud hee ons Rädaschoo jekoft. Näakjsten Dach fungen wie de Rädaschoo. Weetst du waut, daut wia mie special fa mie. Oba waut mie sea special wia, daut mien Dad Tiet neem, toom met ons Junges waut toop doonen. Un ekj well die sajen, daut es daut Wichtichste, waut Christmas kaun sennen. Daut es, daut du woascht vestonen, waut Leew es. Wan du ieescht vesteist, waut Leew es, dan woascht du vestonen, wäa Jesus es. Jesus es bloos Leew. Jesus es nich waut aundret aus Leew. Jesus kaust du nich irjentwua aundasch hanstalen aus Leew. Oba väle Menschen haben dän noch kjeenmol kjanen jelieet aus Leew. Dee haben dän kjeenmol kjanen jelieet. Dee haben dän kjanen jelieet aus eena, dee es fa äare Sinden jestorwen. Un dee wudden gonen prachen. Un ekj weet, ekj horcht dise Wäakj, ekj wia met eenen sea gooden Frint toop. Un dan räd wie von ons Brooda, waut doa en soon Jail bennen es. Un dee roopt mie dise Wäakj aun. Un hee säd, am haud et sea, sea schlajcht jegonen en Jail bennen, woo schwoa daut doa jewast wia. Un hee säd, hoo, am haud Jedanken enjekomen, bloos Gott mol utflieekjen. Mol Gott mol sajen, daut helt nuscht aun, waut ekj doo un aules. Weetst du, wie haben aule Tieden, wua ons et sea, sea schwoa es. Wan wie nich feelen, waut daut näakjste es. Oba dan säd hee, es dit, sajcht hee, ekj kaun nich. Ekj weet, daut ekj kaun nich. Ekj weet daut, fa waut dee fa mie jedonen haft. Un ekj wia dan toop jeroat un mie jinkj daut schlajcht, wan ekj doaraun denkj, daut waut dee aul es derchjegonen. Oba dan vetal ekj disen Brooda daut, un dan sajcht dis Brooda, dan haud ekj mol sult Gott utflieekjen. Daut es waut et noch mol fält, daut fält noch mol. Un soo es dit. Un mie deed et soo wee, ekj hia noch, dit es een Christ. Un jo, wie een kjlien bät luda. Dit es een Christ. Un dan säd hee: "Ekj doo noch mol dee bät utbrellen, soo sea aus et fälen deit, dan feel ekj mie wada bäta." Un dan, wan ekj no Hus foaren deed, dan jrebbel ekj: "Woo kaun een Mensch bat doa komen?" Un dan meen ekj daut de Story, ekj wada daut doa streiden, un ekj säd: "Woo jeit et?" Un dan wort ekj en, de eensje Uasoak, wäa daut kaun, daut es, wan Jesus haft nich aundasch kjanen jelieet aus eena, waut em Himmel es, waut doa 2000 Joa trigj haft Sinden betolt, waut trigj es nom Himmel jefoaren, un dee huckt em Himmel, un kjikjt, seenen see, dee kaun irjentwaut aundoonen. Un kjikjt, seenen see, dee kaun mol irjentwua ne Akj nenfieren. Kjikjt, seenen see, dee mol kaun irjentwua mol jescheit un wee doonen. Kjikjt, seenen see, mol kaun dee raufrannen, ut neen rieten, ooda irjentwaut mol doonen. Weetst du waut, wäa een Mensch, dee nich aundasch kjanen deit aus daut, dee woagt sikj soo to doonen. Oba dee, wäa sikj daut ieescht nich woagt daut to doonen, dee woat opp eemol en, Jesus es Leew. Dee haft dän aunjenomen aus Leew, un dee haft dän aunjenomen, hee es dee, wua ekj mie kaun opp veloten. Hee haft nich een schlajchten Plon fa ons. Johanes 10:10, aus de Diewel es jekomen toom stälen, uteneen brinjen, kaputt moaken. Un Jesus es jekomen toom Läwen jäwen un daut voll opp. Wan du west weeten, waut Jesus denkjen deit, dan läs de Varsch. Wan du west weeten, waut dän Diewel sien Ziel es after dien Läwen, dan läs Johanes 10:10. Wan du west weeten, wäa hee es, dan läs de Varsch, dan woascht du opp eemol weeten, waut en dien Läwen es. Un doa sach ekj daut opp eemol, du un ekj motten daut jleewen. 1. Korinta 13 es Jesus. 1. Korinta 13, wan du dit tus hast oppjeschräwen. Ekj weet, daut väle Menschen dan tus haben 1. Korinta 13 oppjehongen. Un ekj wudd emma sajen, wan du daut dän Kapitel doa oppjehongen hast, schriew doa unja han, dit es Jesus. Dit es Jesus. Wäa weet aula, waut 1. Korinta 13 sajcht? Ekj jleew, jieda eena hia bie. Daut es daut Kapitel von Leew. Daut es daut Kapitel, waut Leew es. Horch mol, waut daut hia sajcht. Un dit es, waut ekj von die well. Ekj fruach äa, waut hast du fa ons aus Kjoakj? Un dan sajcht hee, dit es eent, waut de Kjoakj saul opp ieescht kjennen weeten, wäa Jesus es. To waut wie Christmas celebraten doonen. Wäajen hee Leew es. Come on. Well ekj mol horchen, waut es dit? Nu, ekj mott sajen, well, hia een poa Varschen haben, toom kjlien bät aundenkjen. Varsch 4. Daut sajcht et dit. 1. Korinta 13, Varsch 4. Deed jie daut dan doa? Okay. Jo, daut sajcht, Leew es jeduldich. Nu, waut schon, nu, hab ekj die, waut nu dit sajcht. Jesus es jeduldich. Leew es frintlich. Jesus es frintlich. Leew woat nich iewrich. Jesus woat nich iewrich. Leew es nich ieejenkoppich. Un du un ekj noch mol met ieejenkoppich sennen, daut es nich Leew. Daut es nich Jesus, okay? Un dit jeit aules dit derch. Ekj well haben, daut es, waut wie vondoag wellen bät nensinjen en ons, daut woat opp eemol sajen, wow. Wan du un ekj Leew kjennen doonen, waut leet mott von ons veloten? Waut jeit jäajen Leew opp dise Ieed? Gaunz doll. Wäa kjemt hia schwind waut sajen? Waut es jäajen Leew? Angst. Angst, wan du opp dise Ieed Angst hast, hast du nich Leew vestonen. Wan du Leew vestonen hast, dan mott Angst veschwinjen. Dit es bloos 100 Prozent, waut Jesus es komen opp dise Ieed oppbrinjen. Wan Jesus jebuaren wort, dan wort Leew jebuaren. Wan Leew jebuaren wort, dan fangt et aun opptowaussen. Un wan Leew es wort oppjewossen, dan wort Leew jekjriezicht. Un Leew es jekjriezicht wia, dan schelt Leew sien Bloot. Soo waut du un ekj kjennen daut sennen, wäa hee opp dise Ieed wia. Dee Leew, dee mott en ons bennen tus sennen. Un wan dee tus en ons bennen es, dan es aules mäajlich opp dise Ieed, waut du un ekj kjennen doonen. Dise Leew, dee mott nich bloos weeten, daut doa Leew es. Dise Leew mott wie aunnämen. Ekj weet, daut sea väl Menschen sajen von die, ekj weet, daut doa een Gott es. Ekj jleew, daut doa een Gott es. Horch mol no dise Varsch. Ekj mott dise Varsch beschwinden. Wie wellen von die special Tiet nämen fa Owentmol, oba dit mott ekj hia bloos sajen, oba dit pausst hia krakjt met aun. Oba horch, waut et hia sajen deit en Johanes 13:20. Dit es krakjt hia soo, wua Jesus Owentmol reed moaken deed. Un Jesus deed siene Jinja de Feet wauschen, es ons aula bekaunt. Johanes 13, jlikj dän Kapitel, waut ekj kjeem vejäten. Dit wia een Kapitel, waut ekj mie daut ieeschte Mol opp Men's Encounter, deed wie ons mol Feet wauschen. Un dan läs wie Johanes 13, waut ekj kjeem vejäten. Hee uk soo, somewhere hee hia een Kapitel, waut ekj kjeem vejäten, un jie weeten noch krakjt, wua jie dän daut ieeschte Mol jehorcht haben. Or somebody haft dee jeläst. Saj mol soo. Somewhere. Doot daut opp irjent. Wan et somewhere een Kapitel wichtich es, moakt daut sure, jie woaren kjeenmol vejäten, wua daut es, un woa jie kjeenmol vejäten, wua daut Kapitel es. Crazy. Wan jie wellen mea Dinja en de Bibel haben. Okay, waut sajcht et hia, Varsch 20? Ekj saj junt de Woarheit. Dee, wäa dän oppnemt, dän ekj schekj, dee nemt mie opp. Un wäa mie oppnemt, nemt dän opp, dee mie jeschekjt haft. Sajcht et hia en Johanes 13. Dit es krakjt waut du un ekj motten opp eemol bejriepen kjennen. Wie jleewen nich bloos, wie nämen daut opp. Un wan wie daut oppnämen doonen, dan nämen wie daut aun. Un wan wie daut aunnämen doonen, dan bekomen wie eent met dän. Hia mott et stonen. Ekj jleew nich bloos, daut doa eene schmocke Anna wia. Ekj neem daut aun. Ekj neem daut opp. Wie bekjeemen opp eemol eent. Nu opp eemol hastich ha wie een Hus toop. Nu opp eemol hastich ha wie aules toop, waut wie toop doonen. Nu opp eemol hastich es daut nich irjentwäa, aun wäm ekj jleewen doo. Nu sie ekj opp eemol met dän toop. Dit es waut ekj well han, waut Christen sellen vondoag. Väle Christen, dee sajen, ekj jleew aun Jesus un daut stemt. Oba weinich Christen, dee sajen, ekj hab am aunjenomen, ekj hab am nenjenomen, ekj sie actually eent met däm bekomen. Kjenn jie daut seenen, waut de Unjascheet es? Dan opp eemol hastich west du die goa äwa dän Partner schlajcht to räden. Wuarom? Wan du weetst daut, ekj un de Partner sent eent jeworden. De Partner jleeft Goodet fa mie. De Partner leeft mie. De Partner, dee haft daut Baste fa mie. De Partner woat nervous hinja mien Rigjen om bees to mie räden. De Partner weet ekj. Ekj jleew kjeenmol, ekj hab kjeenmol soone Jedanken, daut ekj jleew, wan jie somewhere hia Näsen wudden wellen komen, Anna sennen uttoforschen, daut Anna wudd bees äwa mie räden. Ekj weet daut Anna leeft mie. Un Leew deit nich hinja dän Rigjen gonen waut aundre räden. Leew deit daut, waut daut woat toom Säajen sennen fa dän Partner, even wan hee daut nich seenen deit. Wan dee weet daut, waut ekj met dän toop sie, waut wie eent sent. Un dit es waut ekj bloos kjlien bät jedonen well han, waut wie wellen jleewen aun Jesus, daut wie wellen daut weeten, wie han am oppjenomen. Wan wie dän han oppjenomen, dan ha wie actually dän Voda oppjenomen. Wan du west weeten, woo dän Voda sitt, dan nemm Jesus opp. Dan hast du dän Voda oppjenomen. Wan du west weeten, woo de Heilje Jeist es, nemm am opp, Jesus, dan weetst du, woo de Heilje Jeist es. Because dee dree schaufen eent un daut kjemt een Paket. Wan Jesus jebuaren deed, daut wia een Paket, waut hee wudd stoawen. Un wan hee stoawen deed, daut wia een Paket, daut de Heilje Jeist kjeem. Wan de Heilje Jeist kjeem, daut wia een Paket, daut du un ekj kjennen daut eewje Läwen han. Daut Doodes woaren oppwakjen, daut Kranke woaren jeheelt woaren, daut Demons woaren rutjedräwen woaren, daut Schlangen woaren aufholen, daut woat ons nich bodren. Aul daut, daut es een Paket, wäa Jesus es. Un nu, wie motten wie daut aunnämen un daut jleewen, waut hee jebuaren wia, daut wia een Paket, daut hee stoawen deed. Come on, isn't that awesome? Wan wie dit opp eemol vestonen, kaun ons Läwen veendren. Dan woa wie nich opp eemol hastich gonen, hia un soo waut von doa un doa, un morjen woa wie gonen hinja dän Rigjen gaunz waut aundret doonen. No, wan wie stehen siene Leew kjanen, dan dreit daut Läwen opp eemol gaunz aundasch. Dan jeist du opp eemol jäajen dee, wäa jäajen die jeit. Dan best du opp eemol met dän, dee fa die es. Woo wurscht du jäajen dän gonen, waut du weetst, dee es met die? Schauft goanich. Du jeist met dän, wan du weetst, dee es met die. Du jeist nich morjen opp eemol jäajen dän. Wan irjentwelche Band sajcht, ekj kaun Gott nich vestonen, weetst du waut? Froag bloos no dän siene Leew. Saj, ekj well dee Leew bloos weeten, waut et es, dan brukst du dän goanich vestonen. Dan best du okay, wan du nich aules weetst. Wan du Leew vestonen kaust, dan brukst du nich aules weeten. Oba dan hast du Leew vestonen. Hee, mott schwind, ea wie hia wieda gonen. 1. Johanes 4, hia well ekj een poa Varsch läsen. 1. Johanes 4, Varsch 17 un wieda. This is so powerful. Hia woa wie wada Jesus seenen. Hia woa wie wada Jesus seenen. Horcht mol, waut hia sajcht. Daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, wiest ons doaraun, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea moakt. Horcht mol. Come on, dit es Leew. Dit es Leew. Come on. Okay, oh man, this is so powerful. Okay. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Wow. Wie brucken ons nich ferchten fa eena, dee ons werkjlich goot es. Soo aus hee ons rein goot es un ons leewen deit, woo daut actually daut Wuat hia saul sennen, Leew sennen, okay, moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch forchten deit, en dän es de Leew noch nich tusich jeworden, wiels forchten deit eena sikj bloos vestroft. Fält die noch irjentwaut uttolajen? No. Daut es soo kloa oppjeschräwen aus et jeit. Wan du un ekj weeten, om waut Jesus doa en daut Kjriez bennen leiden deed, daut wia Leew, waut hee leiden deed. Wan du daut weeten deist, woo de Voda äwa daut denkjen deed, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut wia Leew, waut doa kjeem. Un daut es soo powerful, daut du un ekj kjennen von dee un dee Leew aunjenomen haben un wie kjennen met dee Leew toop läwen. Un dan opp eemol hast du opp dise Ieed, daut nuscht mea die Forcht brinjt. Wan du soo waut wua gonen deist, ekj weet nich, ieescht emol hab ekj, ekj weet nich, aus ekj daut wua soo haud, oba ekj hab hia veleicht mea von jerät. Oba ieescht emol, wan du daut Heenastool gonen toomoaken, wan du dan nengonen deist, dan feelt sikj emma soo, soo väl wieda du ran deist, soo väl bosja du ran deist, soo väl bosja kjemt dee hinja die no, nä? Weetst du, waut wie? Like, daut feelt sikj somewhat soo, du woascht somewhat en Ghost hinja, nä? Waut de Bereich sajcht jetzt. Ekj jleew uk, du wia eena, because ekj weet daut, ekj must soo sajen, wan daut diesta wia, dan must ekj gonen Heenastool doa toomoaken. Dan jinkj ekj emma gaunz sacht no hinjen. No hinjen wia okay, du kaust sacht gonen. Gaunz sacht, schloot ekj de Däa too, un dan no de Däa, dan haud ekj ieescht daut ieeschte Däa, oba ekj ben, wia ekj jlikj haud daut 15. Däa to hoolen. Aules, waut ekj kunn, daut jlikj nich goot to seenen, soo aus miene Been dreien deeden. Soo wia ekj wajch nenn. Because mie feeld soo, daut kjeem emma dicht bie daut, waut hinja mie wia. Un weetst du waut? Un daut es, wan du un ekj nich Leew kjanen doonen, dan es ons Angst somewhat, waut ons aunjriept. Väle von ons läwen vondoag dän Dach noch soo. Väle von ons, dee haben emma Angst, somewhat opp dise Ieed woat passieren. Ekj well die sajen, wan de Leew tusich es en die es, dan dise Dinja, dee kjennen die nich mea aunjriepen. Woaren noch mol Dinja sennen, waut ons een Schock moaken, daut, jo, daut woat. Oba du woascht opp eemol seenen, daut kaun die nich mea äwadonen. Daut kaun nich äwa die komen. Daut kaun veleicht no die komen, oba nich äwa die komen. Ieescht wia daut äwa mie. Vondoag kaun et bat no komen, vondoag sie ekj äwa daut. Daut kjemt veleicht no, oba dan mott ekj de äwastaupen, dan mott daut veloten. Amen? Soo, dit es Christmas fa ons, daut wie daut weeten doonen, waut Leew es. Wan Leew tusich es, dan mott aules veloten, waut nich von Gott es. Un du, wie wellen nich, un du am aunnämen, un aunnämen, un aunnämen, un met am toop läwen. Krakjt soo. Du weetst, weetst du, wan du jleefst, daut wia veleicht mea too wiet, wua ekj gonen deed, dan horch mol, Jesus sajcht, de Kjoakj es de Brut, un hee es de Briegaum. Wan du jleefst, daut daut too wiet es, dan horch bloos to daut. Soo aus een poa Lied sellen schaufen, wan daut 100% oprechtich es, daut es, woo de Kjoakj saul schaufen met Jesus toop. Dee sellen sikj vetruen kjennen, dee sellen sikj jleewen un dee weeten daut, dee steit fa mie. Dee woat fighten fa mie un dee woat enstonen, soo lang aus ekj opp de Ieed sie. Wäajen waut? Wäajen wie sent eent opp dise Ieed. Wie doonen daut toop. Un daut es, woo du un ekj un Jesus kjennen sennen. De Leew haben kjanen jelieet. Un daut es, waut dis Christmas saul fa ons sennen. Un dan opp eemol hast, wan Krankheiten aunkjemt, dan motst du daut weeten. Dee, wäa jäajen Krankheit 2000 Joa trigj wia, dee es vondoag dän Dach noch met die. Dee wont met die toop. Du best met dän eent jeworden. De Leew es en die bennen nenjekomen. Nu opp eemol hast, wont, nu opp eemol sitst du doa, wow, wan dee met mie es, woo jeit daut dan, daut ekj wudd kjeene Angst haben? No! Dan es daut defeated. Ekj hab daut Stekj trigj met vetalt. En dise Message, wan ekj dise reed moaken deed, un ekj deed daut nich jlikj aul nämen, ekj wull daut nich hieren. Ekj wull nuscht met pochen, wiels daut es, et haft sikj met to pochen. Oba wan ekj dise Message reed moaken deed, dan sach ekj, daut een Stoot trigj eena mie een Reifen vehoolen deed, un daut sach see, daut Läwen wudd to Enj sennen. Un ekj haud nich soon bät Angst fa dän Reifen, un ekj feel 100% Fräd. Krakjt soo aus hia bennen, ooda noch dolla Fräd. Ekj feel bloos kjeene Angst. Un waut ekj weet, no de Menschen, hab väle Menschen aul, waut nich läwen, dan, wua de Reifen es nojekomen, kjeemen no mie no. Weetst du waut? Dan wees de Herr mie, sajcht hee, daut es waut ekj well haben, saust du en aule Areas sennen. Sajcht hee, du best veleicht fa een Reifen, best du die secha. How about fa finanziell, wan daut nich krakjt dien Wajch schaufen deit? Ekj wudd mie veleicht dolla secha sennen fa Jan, aus veleicht fa een Mensch, wan dee mie wudd komen utbrellen. Ooda wan eena wudd sajen, du best nuscht wieet. Weetst du waut, du motst wie opp eemol hastich sajen, jieda Dinkj waut nich von Gott es, daut es unja mie. Daut es crazy, nä? Un du weetst, kjenn du un ekj vondoag sajen, dit es wäa Jesus es. Ekj hab am aunjenomen, ekj hab am nenjenomen, un wie schaufen toop. Nich soo, Elijah? Come on. Yes, come on. Krakjt soo groot, Elijah. Give me five. Come on. Come on. Soo groot. In Jesus' name. Elijah, dee weetst uk, waut daut must. In Jesus' name. Daut es, waut wie motten doonen. Un dan haft nuscht mea opp dise Ieed jäajen ons to komen. Bloos, ver wie hia to noch gonen, mott ekj noch eent sajen. Wan du dise Leew kjanen lieren deist, Leew deit rein emma jäwen. Wan du west weeten, woo Leew schaufen deit, Leew schauft nich aundasch aus daut met somebody jäwen. Daut es actually daut Nomen Leew. Wan Leew nich jäwen deit, dan es daut nich een Dinkj, waut du auffoten kaust. Dan best, du motst soo aun denkjen. Doawäajen es daut soo sea, sea wichtich, waut deist du diene Kjinja lieren fa Christmas? Waut lieescht du dee? Waut es Jesus jekomen fa? Väle Menschen von dee, dee sajen, aules es oajch. Christmas es oajch. Daut es demonic. Daut kjemt vom Diewel häa. Daut sent diewelsche Holidays. Beem sent oajch. Christmas trees sent oajch. Leeda sent oajch. Aules es oajch. Ekj well die mol sajen, waut deist du lieren, waut Christmas es? Wan du nich deist lieren, daut daut toom jäwen es, dan es daut uk oajch fa ons. Because daut es de Auntwuat, waut wie un, du un ekj sellen jäwen. Wie haben just soo waut met een Family doa, bloos met onse Kjinja toop. Un eena säd, waut de Herr mie wiesen deed, weetst du, dit sent veleicht kjliene Dinja. Oba wie deeden soo dit. Mott sennen, soo dit. Dit wudd een Jeschenkj sennen fa onse tweede Dochta. Dit wudd een Jeschenkj sennen fa onse ieeschte Dochta, nich? Ooda waut emma daut wudd sennen. Soo, enne Städ wie wudden onse ieeschte daut gonen jäwen, must de tweede daut nämen, must de ieeschte daut brinjen, toom wiesen, daut daut es toom jäwen. Un weetst du waut, daut sent veleicht kjliene Dinja, oba de Herr wees mie daut, dit es woo wie sellen onse Kjinja rein emma un emma lieren fa. Wan du nich best hia toom jäwen, dan best du uk nich reed, toom daut aunnämen, wäa Jesus fa die jedonen haft. Wie un ekj, wan wie ieescht de Leew haben kjanen jelieet, dan well wie jäwen. Dan weet wie opp eemol, jäwen es seelja aus nämen. Un dee, Paulus säd daut. Paulus säd opp eemol, hee sajcht, ekj hab daut vestonen, daut jäwen es väl bäta aus nämen. Un daut es, wan du un ekj haben de Leew kjanen jelieet. Weetst du, daut brukt wäa, toom waut jäwen, soo waut du un ekj kjennen receiven. Daut brukt een Jakob, waut am Josef jäwen deed, soo waut du kaust aufstakj jerat woaren, daut dee nich derch dän Doot hungren. Daut brukt eena, waut sient jäwen deed. Well Jakob daut jäwen? No. Oba weetst du waut, du must waut jejäft woaren, soo waut Josef kunn en aundret Launt nämen, kunn daut reed moaken. Un soo daut wie von die, un daut brukt daut du un ekj waut jäwen doonen, soo waut wie kjennen de aundre Menschen kjennen jerat woaren opp dise Ieed. Daut es wuarom Leew von dän Dach saul bie ons tus sennen. Daut wie kjennen jäwen, soo waut de aundre kjennen frie woaren. Amen? Come on, come on. Dit es waut Leew es. Ekj well die besajen, daut näm aun un lia diene Kjinja, daut Christmas es toom jäwen. Wan ekj daut ieescht emol bloos, ekj frei mie bloos emol fa Jeschenkja. Nich? Ekj wia soo, jo, man, ekj well Jeschenkja, ekj well Jeschenkja, ekj well Jeschenkja, ekj well Jeschenkja. Weetst du waut? Oba daut saul een Dinkj sennen. Un ekj jleew, eena säd, waut sea, sea fein es. Ekj jleew, de Kjoakj haft uk aul daut eemol jedonen. Ekj jleew, wie sellen noch wieda doonen. Met onse Kjinja toop un sellen fa some Menschen waut brinjen, waut dee nich haben. Some waut brinjen, waut dee nich haben. Waut doo wie? Wie doonen daut wiesen, waut Leew es. Daut Leew jeit auntofoten. Un daut sent wie. Wan Leew es tus woat en ons, dan bekjemt daut opp eemol Fleesch, un daut Fleesch jeit auntofoten. Un daut sent du un ekj. Du un ekj sent Jesus hia opp, oh. Amen? Jesus säd, ekj well nopp foaren un ekj jäw junt daut, daut jie nu sellen gonen doonen. Soo wan Menschen ons seenen un dee sellen am seenen. Un wan dee am seenen doonen, dan sellen dee daut uk, ha, huch, alles. Weetst du, dit es uk een grootet Thema, wiels ekj well hia daut schwoa met aunscheren. Okay. Wan du een Mensch best, ekj hia een Mensch hia, un dee vetalt to mie, daut gaunz ieeschte waut dee räden deed von, dee rät von woo de Menschen aul opp dise Ieed wieren. Dee rät jäajen de authority, dee rät jäajen äwa de Prädjasch, dee rät äwa aules waut äwa am es, doa rät dee jäajen. Ekj well die bloos sajen, wan du opp dise Ieed nich däm wäm unjastalen deist, dan unjastalst du die uk nich unja Jesus. Hia en 1. Johanes 4, wua wie jrods läsen, nä, doa sajcht hee, wan du sajchst, du hatest dienen Brooda, dan nich sajen, daut du Gott leewen deist. Soo secha aus daut die to seenen es, waut du opp dise Ieed deist, soo secha es daut, wäa met die toop läwen deit. Wan du west weeten, woo mie loten deit, ekj sie gaunz veendat von dee Tiet, waut ekj befriet sie. Wuarom? Wiels ekj wudd met aundre toop läwen. Aundre es veendat, because dee wisten, dee wudden met mie toop läwen. Wie deeden ons opp ons eenich moaken, woo woa wie toop läwen, woo woat daut baste fa ons, woo woa wie onse Kjinja opptrakjen. Wan jie daut nich soo staut doonen, dan woa ekj eena sajen, hee, een crazy Läwen. Een miserable Läwen. Oba jie motten junt eenich woaren, woo jie wellen läwen. Un krakjt soo es daut, wan du un ekj ons befriet haben met Jesus, dan mott wie emma weeten, wan ekj met däm befriet sie, dan well ekj uk soo läwen, aus dee daut well haben. Dan woat daut wiesen en mien Läwen. Dise Leew, daut woat Woakjen haben, daut woat Krauft haben un daut woat veendren opp dise Ieed. Come on, kjenn jie daut seenen? Dit es waut ekj well haben, waut du un ekj woaren bejriepen kjennen. Dit wia gaunz waut aundret, waut ekj sest well prädjen. Oba Halleluja, thank you, Jesus, ekj jleew Jesus. Wiels ekj weet, daut dit woat tus sennen en ons Läwen. Halleluja. Woo. Thank you, Jesus. Jesus es jekomen toom Läwen jäwen. Jesus es jekomen toom Licht nenbrinjen. Woo! 1. Johanes 1. Ekj well daut doa läsen, oba ekj woa nich. Oba weetst du waut 1. Johanes 1 sajcht? Daut Licht kjeem opp de Ieed. Daut bekjeem eene Jestault. Daut bekjeem Fleesch. Daut bekjeem, daut kust du gonen aunfoten. Daut Licht kust du opp eemol aunfoten. De Leew kust du opp eemol aunfoten. Un wan daut en die bennen es, dan woat daut veendren, wua du woascht hangonen. Dan woascht du met dän toop sennen. Un aules waut Diestanis es, woat unja diene Feet sennen. Wan Diestanis nich unja diene Feet es, dan jeist du met daut. Un wan du nich met daut jeist, dan motst du jäajen daut gonen. Un wan du nich jäajen daut jeist, dan jeist du met daut. Doawäajen motten du un ekj jieda Morjes oppstonen, weeten, wäa ons jäajen es, oba wäa met ons es. Un daut es Leew. Daut es Leew. Come on, wäa Leew vestonen deit, dan motten Diewels flieen. Wan Diewels nich die unjadonen, dan wan du fa irjentwäm bäden deist, ekj jäw die 99,9,9% secha, wuarom dee nich flieen, un du vesteist nich Leew. Simple. Wan du ieescht kaust Leew vestonen, dan weetst du, daut dee waut Leew es, dee es met die, dan woat jieda Diewel veloten von die. Opp waut Städen kjan ekj noch nich Leew soo seksuell, waut ekj gaunz toostonen. Äwa Heelunk, kjikj ekj opp waut Städen vesto ekj noch nich Leew. Wan du ieescht woascht Leew vestonen, dan woat jieda Krankheit veloten. Jleew jie daut? Daut es daut Wuat. Come on. Come on, come on. Jesus haft daut aula jedonen, soo daut du un ekj kjennen. Un wan daut nich soo es, dan woa wie de Bibel bloos meist gaunz, mott wie dee dan to Sied schmieten. Un daut woa wie nich. Ekj saj, dan well ekj daut bloos gaunz. Un wan du daut gaunz nämen deist, eena sajcht, weetst du, opp dise Ieed best du mau to brucken, wuarom best du fa de Kingdom of God to brucken sennen? Opp twee Städen woascht du nich to brucken sennen. Woo, daut jlikj ekj nich to hieren, nä? Oba daut es fa daut, jo, ekj sie eenwort. Ekj sie bloos opp eene Städ sea fein to brucken. Oba opp twee Städen helt et nich aun. Un ekj well to brucken sennen en de Kingdom of God. Openboarunk 3:16. Ekj well han, daut dee sellen heet ooda kolt sennen. De Leiwoame, pff, utspien. Leiwoame sennen, dee wellen met beides metgonen. Wan hia en Band wudden sitten, wan dee wudden komen fa dee bäden, wudden see sajen: "Oh jo, ekj jleew, de Krankheit mott von mie veloten." Ekj hab met Menschen jerät hia bie, dee sajen: "Oh jo, Krankheit mott veloten, ekj jleew, wan fa dee bäden noch." Morjen fa dee met een aundren toop sennen, dan sajcht dee: "Gott haft Krankheit jeschekjt," dan jleeft hee daut uk. Wie dee well met aulem Frint sennen. Ekj well die sajen, wan du west en de Kingdom of God läwen un du west de Leew met die toop han, dan bäta sie reed, vondoag met am toop sennen un morjen uk. Wan du noch kjeen hast Jäajenstaunt jehaut, wan du buten best, dan well ekj die aundasch sajen, du best een Two-Face. Ah, no. Because waut Jesus passieet, ooda waut to die passieet, wan du west daut sennen, wäa hee wia. Du west, wua wie läwen. Un ekj well junt vondoag Moot toospräakjen. Dit Jeschenkj näm wie aun un doa woa wie gonen läwen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Come on. Es Jesus nich goot? Un wan wie dit vestonen kjennen, nu woa wie hia ieescht äwagonen, nich äwagonen, nu woa wie noch wieda en daut bät gonen, waut wie wellen Owentmol han. Because wie kjennen nich no irjentwaut aundret gonen. Because daut es wäa hee es. Oba ekj well junt sajen, wan wie de Leew vestonen han, dise Leew, dan befangt dit Broot opp eemol waut gaunz waut aundret bie die to jäwen. Because dan opp eemol woascht du en, dit es met wäm ekj mie befriet hab. Dit es met wäm ekj mie hab aunjesat un ekj hab jesajcht, ekj woa fa die enstonen opp dise Ieed, soo lang aus ekj woa. Wan du jleefst, daut du nich kaust fa Jesus opp dise Ieed enstonen, dan best nich to brucken fa am. Du best de eensja, waut hia opp Ieed woat fa am enstonen, because hee es em Himmel jefoaren. De Heilje Jeist beiselt sikj hia nich irjentwoo auleen rom, dee beiselt, un daut es en Menschen bie. Un dan woat hee sajen, kjikj mol, wan du mien Kjarpa nämen deist, dan expect ekj uk, daut du woascht daut kjennen läwen, waut ekj opp de Ieed jedonen hab. That is so powerful. Un wan du opp eemol woascht daut Juice nämen, waut hee haft sien Bloot jejäft, weetst du waut, dan opp eemol hast du, woascht du sajen, waut dee Sinden, waut dee mie betolt haft, es uk goot wieet. Wan Menschen jäajen mie sent. Wan Menschen sajen, daut helt nich met mie aun. Wan Menschen sajen, ekj sie to nuscht to brucken. Wan du opp eemol weetst, waut Leew es, daut es je krakjt dan, waut aundre doonen. Wan, un dit es, ekj jleew, dit es daut baste Bilt, waut du kaust doonen. Weetst du waut? Ieescht emol, weetst du, noch ver de Tiet. Daut sent about, woo väl Joa trigj sent daut? Oh, ver de Tiet, daut wia Himmel, jo. Oba woo lang trigj, woo lang sent wie nu befriet? 18 Joa? 18 Joa, noch, woo väl Joa hab wie noch, waut denkjen die, daut wie toop waut? Woo sent die? 20 Joa, 20 un haulf Joa. Waut ekj hab uk, meist 21 Joa. Ah jo, en 16 Joa wia. Jo, en 16 Joa wia, hab ekj doa ieescht een Kuss jejäft. Oh, that was crazy. Okay, daut sajcht de kjeena nich, weetst du? Oba daut wia 16 Joa wia, 21 Joa trigj. Okay, but du hast uk noch kjanen jelieet. That was powerful. Oh nä, du hast, oba wist, jo, du sajchst, ekj sie een bät Fleesch, waut ekj jlikj deed, okay? Soo, oba ekj saj, Luther, ekj sie soo dankboa, waut Gott mie haft frie jesat. Oba weetst du waut, ver daut, boah, mie daut, wan ekj, jo, mie nich jlikj deed. Jo, ekj proow aule Mejalen tofräd to haben, okay? Aules waut Mejalen wia, dan well ekj tofräd haben. Ekj hab eent fa daut eene nich well, nich? Oba, weetst du, ekj well hia bloos een Biespel nämen. Ekj deed hia, wan ekj ieescht aun haud, miene Fru, un wan ekj dee schon wada kjanen jelieet, mie soo krakjt dan, waut dee Fru es mie nich jlikj dan hia bie. Ekj hab eene, dee jlikjt mie. Un ekj weet daut, daut es fa mie. Wan dee aundre Fru es mie nich jlikj dan, weetst du waut, rant. Weetst du waut, ekj well nich hia romkomen. Jo, daut es waut et es, wan du un ekj Jesus haben kjanen jelieet. Wan wie dän nich haben gaunz aus perseenlich kjanen jelieet, dan weetst du, wan de aundre aula nich met mie sent, ekj weet daut eena es met mie. Ver daut beiselst du die rom, läfst em Fleesch benn, du woascht aule sellen, dee die leewen. Wan opp eemol hast du, woascht du opp eemol eenen haben, dee woat die opp dise Ieed jlikjen, or somewhat. Un weetst du waut, wan dee die aula jlikjen, dan jlikjt die kjeena. Oba wan dee die nich aula jlikjen, dan sent weens somewhat, dee woaren opp iernst jlikjen. Un daut es waut et es, wan du Jesus deist. Weetst du, dit wia veleicht een bät een Biespel, waut ekj jebrinjen deed, waut jie veleicht aun aule jedocht, like, what a crazy guy. Oba ekj well sajen, dit es krakjt waut et schaufen, wan du schon Leew best jefollen met Jesus. Dan es die daut een Dank, waut de Näakjsta sajen deit. Mie es mie een Dank, waut aundre Frues sajen doonen, because ekj hab de Fru. Mie es een Dank, waut dee to mie wudden sajen, wan ekj hab dee, wua ekj aul lang hab emma no jesocht, nich, aus kjliena Jung. Jo, okay, oba nu hab ekj dee jekjräajen. Okay, oba nich mea bestoat. Nu weet ekj daut, daut es eene, dee steit fa mie. Jesus haud een crazy Dinkj. Un ekj weet nich, Anna, daut es emma wada fa mie. Un dit een poa Wieed sajen, wua ekj roaren kaun. Un I love that, nich? Oba wie haben Jesus wada, wie motten aule onse Kjinja, dee motten een goodet Wuat sajen to aulem, waut see jedonen haben opp dise Welt un wie, jo, siblings, nich? Un waut Anna to mie säd, sajcht see, ekj sie froh met die, daut du nervös oppjefst, wan de Menschen uk jäajen die sent. Weetst du waut? Du säd de Maun, dee dit säd, weetst du waut dee to mie säd? Ekj sto met die aun. Dee säd nuscht mea. Oba ekj weet daut. Wan irjentwaut met mie wudd passieren, ekj hab kjeen Twiewel, aus Anna nich wudd fa mie enstonen. Ekj hab kjeen Twiewel, waut dee wudd doonen. Wan ekj weet daut, dee es met mie. Wie gonen toop, wie fieren daut derch. Oba väle Menschen weeten nich, nä. Dee weeten nich, nä, waut doa met mie es. Ekj weet nich, nä, es dee jo ooda nä. Ekj well sajen, wan du un ekj soo met Jesus läwen, dan, wua wie nich, nä, weeten, daut es de gaunz miserable Persoon, waut opp dise Ieed es. Ekj well die sajen, muchst du de Leew kjanen lieren. Daut du woascht sajen, ekj weet daut, wan uk kjeen aundra mie leewen deit, oba dee leeft mie. Dän haft daut waut jekost un ekj woa von dän äten. Ekj woa met dän toop sennen. Ekj woa Johanes 6, ekj woa daut Broot nämen, ekj woa daut äten, because ekj weet daut, dän haft aules daut jekost, soo waut ekj kaun von dän un dän sien Frint sennen. Daut ekj kaun von dän un dän sien Brooda sennen. Daut ekj kaun von dän un dän sien Oaw sennen. Daut es soo crazy. Wan ekj die daut nich vestonen kaun, change ons Läwen 100 Prozent. Un daut es waut wie vondoag wellen. Doawäajen well ekj daut sajen, waut dit woat, wie ons klikjen woat, waut daut meent, wan wie am äten doonen. Waut daut meent doonen, wan wie am drinkjen doonen. Wan wie daut ieescht weeten, wäa hee es, dan change sikj daut Läwen. Dan change sikj daut Läwen. Nu well ekj hia een poa Varsch läsen. Un dan woa wie daut äwanämen. Dan woa wie hia zu, woa wie owen mol hia met dit Äten hia un Drinkjen. 1. Korinta 11. Sea bekaunde Varsch. Nu wäajen ekj dit jesajcht hab, daut wie Leew haben kjanen jelieet, daut wie weeten, wäa Leew es. Nu well ekj dise Varschen hia en to läsen. Wan jie hia kjennen, wan jie de Bibel met haben, läst dee well ekj met. Ekj hab dise Bibelvarschen, oba ekj jleew, bie 1,5 Joa trigj, kjeenmol jewist, waut dee sajen deed. Yes, ekj haud väl jehieet. Menschen haben väl von dise Varschen jerät, oba ekj kunn dee nich vestonen. Vondoag woa wie dee hia läsen. Dankscheen. Un dan woa wie hia toom seenen, waut et sajen deit. Daut sajcht es dit. 1. Korinta 11, Varsch 27. Daut sajcht: Wäa von dit Broot at un von dän Harn sien Kuffel drinkjt, un läft nich soo, aus sikj daut jehieet, veschult sikj doaderch aun dän Harn sien Bloot un Kjarpa. Weet jie waut, dit es soo crazy, daut haud ekj kjeenmol jewist, waut daut meent. Ekj docht, dee rät von Sinda. Ekj docht, daut rät irjentwäa, waut jinkj deep en Sind läwen, von dän rät et. Daut es waut de meisten emma sajen. Doo die ieescht schwind bekjikjen. Wan du een Sind en die bennen hast, dan doo nich hia en soo een Kuffel nämen, dan kjemt een Jerecht opp die. Horch mol een bät wieda, waut et hia sajen deit. De näakjste Varsch sajcht dit: Doawäajen lot jieda Mensch sikj selfst unjasieekjen un dan von däm Broot äten un daut Kuffel drinkjen. Wiels wäa soo äten un drinkjen deit, daut hee Christus sien Kjarpa un sien Bloot nich achten deit, dee brinjt doaderch daut Jerecht äwa sikj. Un dit es, wua mie daut opp eemol klikjen deed. Ekj haud daut derch een Profeet von de States haud ekj daut jehieet. Dee deed dise Varschen, jinkj dee eemol derch. Dan säd hee doa een poa Wieed von, dan ekj en de Bibel, dan hab ekj studieet. Ekj säd, wan dit soo es, dan es mien Läwen, hab ekj daut noch nirjentwua kunt vestonen. Dee sajcht, dee wäa dit Bloot veachten haft, woo kaust du daut Bloot veachten? Daut nich jleewen, daut daut jenuach es fa die. Daut jleewen, daut daut nich gaunz kaun aules doonen. Daut jleewen, daut doa noch irjentwaut Schlajchtet fa die em Senn haft. Jleewen, daut doa irjent Sind ooda irjentwaut en dien Läwen aunstalen deit, daut du nich kaust frie gonen. Wan du daut jleewen deist, dan veachtst du daut Bloot, dan veachtst du daut Kuffel, dan veachtst du daut Broot. Horch mol, waut et hia wieda sajen deit. Dit es soo crazy, daut sajcht hia Varsch 30. Daut es, wuawäajen jie soo väl Schwake un Kranke mank junt haben un en Schoof sent aul jestorwen. Un dan see jie mau dit. Ekj jleew, dit es eena, dee to mie sajcht, ekj läw een beeset Läwen, daut es wuarom ekj nu een Mejal hab, waut doof es, waut nich hieren kaun. Wäajen ekj een beeset Läwen läwen deed. Weet jie waut? Yes, Sind deit en ons Läwen, daut brinjt Konsequenz. Wie weeten daut rein aule. Sind brinjt Konsequenz. Oba dit, waut hee hia sajen deit, daut sajcht hee fa de Kjoakj, wan jie ieescht nich mea daut woaren jleewen, daut ekj opp dise Ieed dee sie, waut ekj 2000 Joa trigj wia. Daut jie nich mea woaren soo bäden, aus ekj woa opp dise Ieed kjennen manifesten. Daut ekj derch june Läwes kaun daut doonen, waut ekj well doonen. Weet jie waut, wan ekj dee Angst hab, dän soo opp Ieed opptodrinjen, wäa daut es, dan woaren du un ekj dit nich mea seenen en ons Läwen. Wan wie daut nich mea seenen doonen, dan veacht wie daut Kuffel un daut Broot, dan woaren väl Kranke mank junt sennen un väle sent von junt jestorwen. Wuarom? Sajcht hee, jie jleewen daut nich, waut ekj jedonen hab. Kjenn jie daut seenen? Ekj well bloos sajen, wellen du un ekj daut sennen, waut nich opp eemol hastich, wäajen wie nich aules jeseenen haben, nu opp eemol wellen dit Broot to weinja moaken. Wan du nich aules jeseenen hast, moak daut nich weinja, waut Jesus jedonen haft. Some Menschen hia opp de Ieed haben sikj soo aunjeschmäat, dee haben soo jebät fa een Mensch, dee saul läwen. Dan es dee jestorwen. Dan fangen dee aun, daut Broot to nämen, nich mea, nä, weeten, aus Jesus daut opp iernst betolt haft. Dan fangen dee aun, daut Juice to nämen, weeten nich mea, nä, haft hee daut aula jedonen. Ekj well die sajen, yes, dee haft. Wan du ieescht weetst, wäa Leew es, dan deist du die nich questionen, dan deist du daut vetruen. Un daut es wuarom ekj un du vondoag wellen, vondoag daut Broot nämen, un du un ekj wellen daut wada jleewen, daut hee doa es. Daut hee doa es, un wie woaren daut jleewen, waut hee jedonen haft. Un wie woaren daut nich een bät weinja moaken, aus waut et es. Amen. Nich een bät weinja moaken. Wie woaren et jleewen. Wie haben am nenjenomen. Wie haben am oppjenomen. Wie läwen met am toop. Doawäajen jleew wie daut, wie kjennen daut äten, wie kjennen daut drinkjen, soo waut daut sikj woat manifesting en ons Läwen. Daut es actually waut hee hia sajen deit. Drinkjen un äten un manifesting. Wan ekj nich manifesting woa, dan meent et, dan hab jie nich jedrunken un jejäten un jejleeft. Wan jie jleewen un äten un drinkjen, dan woa ekj manifesting. Wan ekj nich manifesting doo, daut meent, jie haben nich jejleeft un nich jedrunken un jejäten. Daut es bloos kloa, 100 Prozent. Wan Gott nich, Jesus nich kaun en dien Läwen manifesting, tus aus Famielje. Ekj saj hia en Harn sien Hus, praise God, emma wada deit hee sikj bewiesen. Oba wan hee tus en dien Läwen nich kaun manifesting, sent bloos dee Dinja, waut du hast. Du best nich met am toop, du hast am nich aunjenomen, nenjenomen, un du jleefst nich, daut hee doa es, un du läfst nich soo aus daut, ooda du drinkjst un atst nich fa waut hee sajen deit. Wan du daut woascht, dan woascht du daut tus seenen. Doawäajen well ekj junt sajen, ea wie dit Äten doonen hia, oh man, God is so good. Well wie 2026, well wie eent aunfangen. Daut es met Fausten un Bäden. Wie woaren bat, ekj jleew, wie woaren bat 5 wachten, oba wie woaren lota sennen. Oba een Joa aunfangen, un dit es dien Läwen perseenlich tus en dien Läwen. Waut du woascht met daut doonen. Gott sien Wuat es nich bloos aus de Kjoakj. Gott sien Wuat es perseenlich fa die. Waut woascht du met dän? Daut wie woaren fausten un bäden. Un wie woaren sajen: Gott, wie jleewen, daut ieeschte Poat es dient. Aules es dient, oba wie woaren daut ieeschte Poat oppjäwen. Wan wie jleewen, daut dien Bloot es jenuach. Dien Kjarpa es jenuach fa miene Krankheit. Dien Bloot es jenuach fa miene Sinden. Daut ekj kaun frie sennen, daut ekj kaun läwen. Daut wie daut woaren doonen. Weetst du waut? De Läwes woaren veendat woaren. Yes, woa wie brucken oppjäwen, yes, soo woat. Ekj deed vondoag aum Fausten, weetst du waut, mie haft de Kopp wee jedonen. Zemorjes ekj doch noch mol bät aum Fausten. Jiedet Mol, wan ekj aum Meddach fausten doo, zemorjes ekj oppwaken, dan deit mie aul de Kopp wee. Oba weetst du waut, ekj woa soo lang fausten, oba de Kopp es nich mea waut wee doonen. Un jie haben daut somewhat, daut somewhat oppjäwen, yes, daut deit. Oba weetst du waut, daut, weetst du waut, ekj weet, wäa mie leewen deit. Ekj woa met dän toop gonen. Oba daut brukt daut du un ekj daut jleewen, un daut es opp eemol, wie sent met dän toop. Wan eena un ekj opp eemol een Dach, wan dee opp eemol soo sajen deit, ekj see eena, daut dee nich fa daut gaunz baste Wieed to mie haft, waut ekj mie wensch, daut ekj, eena wudd je emma jlikj, wan dee soone feine Wieed aus dee jistren haud, daut oba wudd oba, daut haft nich oba gaunz fein, ekj hab lang nich emma to dee. Weetst du waut, daut meent nich, daut dee weinja von mie leewen deit. Wan du opp eemol experience hast, daut du jleefst, oh, waut jeit hia aun, dan nich fuaz Gott rauf stamplen. Jleew däm, waut hee jesajcht haft. Doano haft Jesus haft eenen gooden Plon. Un ons, wie haben eenjemol eenen gooden Plon. Ekj doo eenjemol nich soo feine Plons haben, oba weetst du waut? Gott haft eenen gooden Plon fa die. Un dee haft daut betolt. Dee kost daut Läwen. Halleluja. Okay. God is good. Un ekj well vondoag sajen, dise Christmas woat ons Läwen veendren. Dise Christmas, woa wie Jesus Christus aus Herr en ons Läwen haben, daut Boom, daut bediet Läwen, Lichta bediet, hee es Johanes, hee es raufjekomen, hee haft Licht nenjebrocht. Un dit waut aun es, daut bediet, hee es, hee jeft Jeschenkja, hee haft sient jejäft, soo waut du un ekj kjennen jäwen. Weetst du waut, this is powerful. Ekj wist nich, waut Christmas bediet, oba daut es waut Christmas es. Christmas es because hee jejäft haft, nu jefst du. Amen? Soo, nu woa wie hia, un soo woa wie ons bloos gaunz oppmoaken. Un ekj well froagen, well jie aula oppstonen? Daut junt, wan jie de Uagen toomoaken doonen, wäa emma hia well hia bennen, un wäa nich well, dee saul, I mean, no, dee kaun. Daut wie sent frie un well. Waut? A worship team, yes, yes, kjikj, dee komen aul. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Well jie een kjlien bät aunfangen to spälen. Un dan froag ekj junt, aus jie aula wellen de Uagen toomoaken. Un daut jie wellen, un ekj well han, jie sellen junt een kjlien bät nenloten. Soo aus wan jie wudden june Henj opmoaken un jie wudden daut aunnämen, waut Jesus fa junt jedonen haft. Jie wudden eefach sajen: "Ekj hab dit 2024, ekj hab lang nich emma kunt vetruen. Ekj hab lang nich emma aules rajcht jedonen. Oba Jesus, vondoag jleew ekj noch emma, du best krakjt deselwja, jistren, vondoag un fa aule Eewichkjeit. Ekj näm daut aun, actually, daut du goot best. Ekj näm daut aun, daut du daut betolt hast. Ekj näm daut aun, daut du mie hast eewjet Läwen jejäft. Ekj näm daut aun, daut du hast Krankheit betolt. Ekj näm daut aun, daut du hast Sinden betolt. Ekj näm daut aun. Krakjt nu jrods. Well jie june Uagen toomoaken un june Henj opmoaken, soo aus wan jie daut wudden receiven. Dankscheen, Jesus. Wie nämen daut aun. Ekj näm daut aun, waut du fa mie jedonen hast. 2000 Joa trigj, wan du kjeemst, de Leew, du wieescht fa 30 Joa mank Menschen, om to seenen, woo Mensch wia. Un sädst: Ekj woa aules doonen, waut Menschen doonen. Oba dan jinjst du em Jeist, dan bruakst du daut rein aula, waut Mensch haud kaputt jemoakt. Un du brochst daut trigj, daut Menschen kunnen Läwen haben. Un daut dee kunnen vollop äa Läwen derchfieren. Un doa dank wie die fa, Jesus. Wie nämen daut aun, daut Kjarpa, waut du jejäft hast. Wie nämen daut aun, jieda Schläaj, waut du jekjräajen hast, daut ekj vondoag kaun jesunt sennen. Wie nämen daut aun, wan daut Bloot doarauf schälen deed, daut daut jenuach wia, daut ekj kaun vondoag von Sind frie sennen. Wie nämen daut aun, daut Wota, waut ut dise Kjarpa rutschälen deed, daut ekj vondoag jewoschen sie met daut Wuat, daut ekj kaun vondoag rein sennen, daut ekj kaun frie sennen, toom die worshipen. This Christmas, ekj näm daut aun, daut ekj woa 100 Prozent de Leew en mie bennen kjanen lieren, oba uk utläwen. Ekj näm daut aun. Ekj woa hia en dän Harn sien Hus, ooda wua emma ekj woa sennen, woa ekj nich mea Angst haben fa mien Jesus. Ekj näm daut aun, daut du, Jesus, woascht kjennen mien Läwen Har sennen. Aulawäajen, wua ekj woa sennen. Dankscheen, Jesus, fa daut Jeschenkj, waut du jejäft. Voda, ekj dank die fa daut Jeschenkj, waut du jejäft hast, daut es dien Sän. Dankscheen, Jesus, waut du nich dien Läwen, nich soo väl von die selfst hoolen deetst, daut du die nich hanjäwen deetst. Oba du hoolst soo väl von ons, daut du die hanjäwen deetst un jeefst dien Kjarpa, soo waut wie nich kjennen soo väl von die hoolen. Waut du jedonen hast, daut es jenuach fa mie, daut ekj woa läwen un nich stoawen. Wan ekj woa enschlopen, dan woa ekj met am sennen. Oba ekj woa met am sennen, soo lang aus hee mie hia opp dise Ieed well haben. In Jesus' name, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Un wan du hast Sind en dien Läwen hast un du sajchst: Ekj weet nich, woo ekj met dise Sind saul omgonen. Ekj well die bloos sajen, du hast aul omjegonen met de Sind. Daut wia 2000 Joa trigj, wia diene Sinden, met dee jinkj om. Un grausam jinkj daut met dee om. Dee wort aum Kjriez nojedäwat. Dee wort veschloagen, dee wort bekjwält, dee wort 39 Mol aum Rigjen omjedäwat. Dee es waut omjegonen met diene Sind. Näm daut bloos aun. Vondoag, wan du die schwoa hast, Läwes, waut du hast derchjegonen, du weetst nich, woo du saust verwoats gonen. Denkj doaraun, du hast aul waut metjedeelt. Du darfst daut bloos sajen: Ekj näm daut aun. Ekj well die mea Tiet jäwen, ea wie hia gonen Broot holen un Juice holen, daut du woascht dien Läwen bloos eemol sajen: Har, es irjentwaut en mien Läwen, waut ekj noch kaun mie noda, un daut ekj noch kaun daut aunnämen, waut du fa mie hast, dan woa wie daut nämen. Dankscheen, Jesus. Un wan du tus best un du watchst daut online, ekj well die bloos sajen, moak die tus, moak die, wan du dree Kuaken hast, ooda irjentwaut, ooda met Juice hast, näm die daut un hab met ons toop Owentmol. Du hast uk goot Tiet, go doo daut, wie woaren hia schmauler holen. Un doo daut du uk, because it's super important, daut du uk reed best. Thank you, Jesus. Dit es de baste Owentmol, waut wie jemols kjennen haben, to celebraten, waut Jesus jedonen haft fa ons. Halleluja. Thank you, Jesus. God is good. Soo, wie hia soo aula verbie gonen bloos un nämt junt von daut Broot un von dän Wien un dan kjenn jie trigj gonen no june Städ. Wan jie wellen twee Rieej oppleiden, von dee Sied, uk von dee Sied. Un dan kjenn jie daut nämen. Veleicht wan waut Mames wellen äare Kjinja halpen, ooda de Kjinja aula halpen un dan go von doa wieda. Thank you, Jesus. Äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundafolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee Jeist Jesus, jebroaken aun daut Kjriez, dee Oafa doa es jenuach fa mie. Holy Spirit, just come, just come. O, näm mien gaunzet Läwen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwa Krauft aul miene Fäla, steit ekj auf soo mien Sieg, opp daut Kjriez von miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee Jeist Jesus, jebroaken aun daut Kjriez, dee Oafa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha, helt de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Yeah! Woo! Thank you, Jesus. Daut es jenuach fa die un mie. Halleluja. Thank you, Jesus. Woo! Thank you, Lord Jesus. Halleluja. Woo, gloria a Dios. Halleluja. Halleluja. Am aunbäden met Jesank, daut es soo powerful. Wie haben noch eemol am aunbäden. Come on, in Jesus' name, come on. Halleluja, Wort von Gnade, ohne euch die selbst gebrochen und dort Kries, die Opfer nur es genug für die. Halleluja, Joina Grata, Halleluja, Wort von Gnade, ohne euch die selbst gebrochen und dort Kries, die Opfer nur es genug für mich, es genug für mich. Woo! Thank you, Jesus. Halleluja. Du best daut wieet auntobäden. Halleluja. Thank you, Jesus. Wan jie uk verbie gonen, jie daut nämen. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Hee wia doa vebroaken en siene Seel. Weetst du, de Seel, dee wia bedrekjt. Un daut es daut eensje, woo wie daut seenen kjennen. Wan Jesus Angst haud, daut wia, wan hee em Goaden bennen wia. Wäajen waut, wäajen ea wia hee leef, oba doa bekjeem hee du un ekj. Soo waut hee eemol must weeten, waut Angst wia, wäajen hee must opp eemol von daut loosloten, wäa hee wia, soo waut du un ekj kunnen daut bekomen, wäa hee wia. Un daut es wuarom Jesus eemol Angst haud en sien Läwen. Daut wia, wan hee die un miene Sinden opp sikj nämen deed. Daut es, wan Jesus haft Angst jehaut, un daut es fa du un ekj vondoag nich doa Angst haben un kjennen ons opp am veloten en aules, waut hee deed. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Un ekj weet, daut wie haben hia mol een Testimony jehaut, woo Gott haft Menschen jeheelt. Un veleicht hast du some Krankheit en dien Läwen, wua du emma noch jedocht hast, du wurscht jleichen, wan du noch von dee uk jeheelt worscht. Wan doa irjent eene Krankheit en die bennen es, hast veleicht noch kjeenmol wäm jesajcht, un du schämst die. Weetst du waut, bie Jesus darfst du die nich schämen. Dise Fru, waut Jesus auffoten deed, dee wuag sikj daut nich to sajen, wäajen dee schämd sikj. Un de Menschen rom dee wudden dee jesteenicht haben, wäajen daut wia eene aundre, dee wia nich rein, dee Fru. Oba dee schieed Jesus aun un wia de Fru rein. Un ekj well die sajen, wan du irjentwaut en dien Kjarpa bennen hast, un du sajchst, ekj weet nich, waut ekj met daut saul doonen. Weetst du waut, Jesus, wan dee waut aunschieet, dan es daut rein. Dee haft daut betolt fa die. Soo, ekj well die sajen vondoag, wan du daut nämen deist un du atst un du sajchst, dankscheen Jesus, Jesaja 53 woat jeschräwen, väle, väle Joaren ver Jesus wia jekomen. Waut Jesus wudd doonen, daut sajcht, Jesus siene Schläaj bekjeemen soo waut du un ekj kjennen one Krankheit sennen opp dise Ieed. Jiede Krankheit betold hee. Un weetst du waut, soo wiet aus see en de Welt haben nu jeseenen, dee sajen, doa sent 39 onheilboare Krankheiten, waut doa sent. Un Jesus kjrieech 39 Mol aum Rigjen oppjeschloagen. 39 Mol, daut meent fa jiede onheilboare Krankheit kjrieech hee aum Rigjen oppjeschloagen, soo waut, dee kunn vondoag jesunt woaren. Wie haben jehieet, daut Stage 4, dan soo daut soo, Cancer, soo waut daut gaunz oajchste Kjräft, waut de nu jrods kjennen utfinjen. Menschen sent von daut jeheelt worden. Menschen sent von Dinja jeheelt worden, waut dee sajen, daut es onmäajlich, waut daut gonen deit. Ekj well die sajen, ons Jesus, dee haft daut betolt, soo waut du un ekj kjennen vondoag frie sennen. Soo ekj saj, bloos, wan wie daut Broot nämen un wan wie sajen, dankscheen Jesus, waut du jedonen hast, un daut ekj mie kaun opp daut veloten. Ekj well die nich weinja moaken aus du best. Dankscheen Jesus. Ät un dank am fa woo goot hee es. Dankscheen Jesus. Un soo sajcht et, see neem uk de Kuffel un hoof daut opp un dankt däm Voda doafäa un sajcht, un drinkjt daut, dit es mien Bloot. Drinkjt daut, soo waut jie kjennen een Poat von mie sennen. Un weet jie, waut daut sajcht? Wan wie wellen Poat von am sennen, dan mott wie daut uk doonen. Daut es, wie jrod soo sajen, dan daut Broot en Johanes 6 sajcht daut, wan jie nich wellen von mien Broot äten, dan hab jie nich daut, wäa ekj sie. Oba daut sajcht en Johanes 4, wan jie nich woaren von mie drinkjen, dan woa jie nich daut eewje Läwen haben. Wan wie am drinkjen un sajen, wie nämen daut aun, waut du jedonen hast, wie woaren daut nich weinja nämen, aus waut du jedonen hast. Du hast daut jedonen un wie sajen Dankscheen doafäa. Dankscheen, Jesus, daut du daut betolen deetst. Du hast miene Sinden betolt un du hast de Welt äare Sinden betolt, aul dee, waut daut aunnämen doonen. Dankscheen, Jesus, wie nämen daut vondoag aun. Dankscheen, daut du onse Sinden betolt hast. Halleluja. Drinkj fa Jesus Christus. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Wie gonen noch eemol dit Leet, wie woaren noch eemol worshipen. Nu waut wie haben dit aula aunjenomen. Ekj well junt froagen, aus wie wellen dit powerful noch eemol dit Leet worshipen. Un doaraun denkjen, waut hee fa ons jedonen haft. Hee haft daut betolt. Hee haft daut betolt un hee haft daut jedonen. Rein aula, daut waut du un ekj haben vondoag eewjet Läwen haben. Wie woaren daut Leet noch eemol worshipen. Un dan woa wie wieda gonen met Stekj. Come on, thank you, Jesus. Halleluja. Un sinj daut von Hoaten. Wan du dien Noba noch kaust hieren, wan dee sinjt daut, dan es Trubbel. Weetst? Wan du dien Noba hieescht sinjen, dan es Trubbel. Soo du daut soo sinjen, daut du kjeen Noba hieescht. Aula weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. Come on, es daut? O wundafolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee Jeist Jesus, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Thank you, Lord. Woo! Dankscheen, Jesus, fa die Vejäwunk. Halleluja. O, näm mien gaunzet Sennen, no mien Hoat fa emma sennen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwa Krauft aul miene Fäla, sterw ekj aus aun mien Sieg, daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee Jeist Jesus, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schult ut opp Golgatha, haft de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Thank you, Jesus. Halleluja. Halleluja. Kjeena jrata. Halleluja. Waut fa een Rada. O, dee Jeist Jesus, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Halleluja. Halleluja. Dien Opfa, du hast jenuach fa mie. Come on. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Jeff am de Haunt, hee es daut wieet. Halleluja. Kaust du sajen, dien Opfa es jenuach fa mie. Thank you, Jesus. Ekj jleew, 2024, un ekj weet daut, du hast mie väl Goodet to mie jedonen. Oba ekj jleew daut, noch bätret es em Komen. Fa 2026. Come on, jeff am de Haunt, halleluja! Thank you, Jesus. Nu daut näakjste, woa wie Snack han un eene goode Tiet han. Ekj weet vondoag es een Kart jewast. Oh nä, es kjeene Kart. Hee es nich, oba wie sent aula aum Läwen met lang toop sennen un Gott lowen un priesen. Oba wie woaren hia toop sennen. Wie hauden eene goode Tiet met Snack han, Jemeenschoft han. Waut ekj sea, sea fein, daut wie emma wada kjennen Jemeenschoft han. Soo es dit toop. Wie seenen daut Jesus doa emma wada Äten un Jemeenschoft han. Un daut jeit ons scheen hia un soo, nä? Jeit daut nich scheen emma wada toop äten? Come on, hallelujah. Thank you, Jesus. And yes. Oh, waut wia daut? Un ekj froag bloos, wan wie ieescht derch sent, Menschen wellen veloten, daut wie woaren aula toop besorjen, Bootschoppen besorjen, utfäajen, stellen, wan et met auftowaschen. Un dan bruck jie mau nich noch eemol dise Wäakj. Wäa wudd wellen, hee, dee doa hia komen schaufen, dee wudden aula nich wellen. Soo, woa wie emma halpen, daut dee nich brucken noch eemol. Woa bloos soo besorjen, daut brukt nich een Grunt soo sennen aus dee emma deit. Bloos de garbage ladich, Bootschoppen besorjen, stellen, wua de Kjreemels sent, Stoff, rauf, utfäajen. Un dankscheen fa daut doonen. Amen, halleluja. Yes. Un Irma deit eene sea, sea feine Oabeit hia aum Bazaar. Wan ekj hia nenkom, dan, come on. Vondoag kjeem ekj hia wada aum Hoff, dan sach ekj, woo Dave doa bie schaufen deed. Ekj weet nich, woo Dave es. Es daut Dave, soo, vondoag? Dave, you're, yeah, good, good brother. Yeah, un dan sach ekj dit hia bie wada, it's such a blessing. So, yeah, thank you fa waut jie doonen. Un jieda eena, wäa hia bie waut deit. God bless you. Un hat eene jesäajende Tiet wieda, soo wie ons hia Sindach, Klock haulf 10 aula hia bie sennen. In Jesus' name. Come on. Yeah. Haulf 10, no, no, nich Klock 10. Haulf